of this world, we may share their company forever. Through Christ our Lord. Amen. First day Novena Prayer. O Sovereign Queen and Mother Mary, I humbly beseech you to give me light and knowledge of the noble origin of my soul, whose only Creator and Father is God Himself, who made it fully capable to enjoy the essence of the Holy Trinity. Make my soul restless amidst the earthly things until it possesses the infinite goodness. Help me, Virgin Peña Francia, Queen of the Bicol region, that I may not degenerate from such a noble and sublime origin, nor may I tarnish with ingratitude the honor of having a soul lying unto God, but on the contrary, that with a generous spirit I may live so as to enjoy the possession of my God and Lord. Amen. Virgin of Peña Francia, pray for us. Prayer to Our Lady of Peña Francia. Turn to me thine eyes, O most loving Virgin of Peña Francia, and have mercy on my soul that comes to thee full of repentance. Protect my family, my relatives, my friends and benefactors. Intercede for your devotees, both the living and the dead, especially for those whom I am most obliged to help. Pray for me, console me, and save me in my hours of peril, adversity, and afflictions. Above all, at the hour of my death, appear before your divine Son to help me and defend me. Tell him that I am your devotee, that having complete trust in your protection, I kneel before your miraculous image to ask for your powerful intercession. Virgin Peña Francia, pray for me, help me, console me, and deliver me from all evil. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcelo, espes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis, post hoc exilium, ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. ora pro nobis Sancta Regiatrix, Ut benedictus amor punissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiterno Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria corpus et animam, ut ignum filii tui habitaculum efficim meretum, Spiritus Sancto operante preparasti, taut cuius memoratione legamur, eius pia intercessione, abistantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum.
We now come for the word of thanks to be given by Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! In the name of the parish of Our Lady of Peña Francia, the Cradle of Devotion, the original sanctuary of Ina, with Father Ryan, my companion priest, and the Parish Pastoral Council headed by Mrs. Vivencia Labay, our Hermana Mayor, Mrs. Cherry Law, and our Hermano Mayor, Mr. Jerry Lee. Bud ko pong ipaabot ang sakuyang pasasalamat sa kadakol. Salamat po, partikular sa gabos na mga presente sa satuyang selebrasyon ngunya na hapon. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Taon-taon pirming naiba ang kahulugan kan satuyang pag-attender kan satuyang translation procession. And I would like to believe ngunyan sa taon na ini ibaman ang inspirasyon na naguguno niya to sa tuyang pagpartisipar sa tuyang selebrasyon. As in inihuli sa mga nag-attender, partikular sa mga peregrino, sa mga devoto ni Ina at sa Señora de Peña Francia. Upakan po niya ito, Sinda. Salamat po sa gabos ng mga boyadores, sa mga membros ng Cofradia de San Jose, sa mga iba-ibang government agencies, sa mga kapulisan, different military units, doctors and nurses. Taon-taon kaibahan niya ito, Sinda, tangani na masiguro ang maray na kondukta kan sa tuyang prosesyon, safe kita kabos sa tuya na pagprosesyon, tanganing maging makahulugan ang sa tuyang pagsakripisyo. I also extend my sincerest thanks for the generosity of the donors and mass sponsors on this first Novena Mass in honor of Our Lady of Peña Francia. I thank as well the different liturgical ministries, the lectors and commentator, the lay Eucharistic ministers, seminarians, Holy Rosary Minor Seminary and Major Seminary, those who serve in the Mass. I thank also Mr. Edgar Splana in the Marriott Music Sports Zone for the sound system, for the technical services. Magayunon po ang satuyang sound system. Ulit na magayon, nadangon ta ang magayon na homilya. Kaya nagagayunan man kita kan satuyang selebrasyon. Thank you to the Our Lady of Peña Francia Grand Choir, led by Miss Christine Prestado, Rexes James Lopez, Rick Brazal, and Sir Mario Aldicoa. Special thanks to the 9th ID Philippine Army Marching Band for the live accompaniment in the Mass. Kapagan ko niya ito sila. Sabi ni San Agustin, when we sing well, we pray twice. Kaya habang nagmimisa, I was observing, attentive kita, natatabangan kita sa pagpamigbi, huli sa magayon na pag-awit kan sa tuyang mga choir. Salamat po sa Aso Garden, kay Mrs. Lolita Salvamante, for providing the parish every year the tent for our choir. Thanks also to the members of the Parish Social Communications and Media Ministry, led by Ms. Angel Busquilios, for the live coverage of the Mass, to the Cáceres Commission on Communications, led by Reverend Father Francis Tortilla, the Archdiocesan, and the Archdiocesan CICICOM Director, and to the CICICOM live streamers, headed by Kuya Dadoy Bien. Special mention, I would like to
thank our praise and celebrants. Mas dakol ang nangangadji, mas dakol ang biyaya. Kaya salamat po sa mga kapadian na presente sa satuyang selebrasyon. Most especially to our celebrant and preacher, the Bishop of the Diocese of Libanon, the Most Reverend Jose Rojas Jr. Mauta na ang pagprosesyon tunay na gawi nin pagpadangat, nin pag-onra sa mahal na Diyos, huli sa mahal na ina. Kaya sana ang mga boyadores, gibuhon niya to na maninigo ang satuyang gawi nin pagprosesyon sa adyan, sa pagbalyo niya to kan mga imahen, kang Divino Rostro, asin ni ina, Nuestra Señora de Peña, Francia. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Upagan po niya ito ang kakurangan. Please all stand. The Lord be with you. And with your spirit. Bow your heads for blessing. Born of the Blessed Virgin Mary, the Son of God, redeemed mankind. May He enrich you with His blessings. Amen. You receive the author of life through Mary. May you always rejoice in her loving care. Amen. You have come to rejoice in Mary's love. May you be filled with the joy of the Spirit and the gifts of your eternal home. Amen. And may Almighty God bless you all, the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Go in peace, glorifying the Lord by your life. Thanks be to God. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! JNN TV48 Naga Special Coverage. Kaibanan man po giraray si Reverend Father Joey D. Gonzaga ang satuya pong espesyal na bisita, Rector kan Holy Rosary Major Seminary. Ngunyan bago kita magpadagos sa tuyang uhulay, uyan po sa tuyang mga live points, hindi na mahihiling sa tuyang screen. Igwa po kita dyan sa may Peña Francia Avenue, asin kung mahihiling taman po sa Umar Residences. Magayunan po ang sa tuyang mga live points, asin mahihiling taman po ang sa tuyang mga deboto, asin mga bisita igdi sa syudad ni Naga. Ngunyan, Father, paulayan ta na po iniyong sa tuyang
naging Santa Misa kasubago lamang po. Nabagitan sa banal na Santa Misa and Mary's Magnificat ang pag-umaw ni Maria sa mahal na Diyos na sa roong pangapudan ng hustisya para sa mga underprivileged sectors urog na sa mga nagtitios asin inaapi. Father, i-elaborate lang iniyo basta naman yan sa mga nangyayari sa tuyang nasyon po. Yeah, magayon itong sabi ka sa bago ni Bishop Rojas, lang sa tong debosyon, bako lang pagkurahaw kang Viva la Virgen, kundi pangapunan ning pagbabago gabo sa sato. Sabi niya nga ni, baka kasabwat man kita. Baka kasabwat man ang simbahan na nag-aako ning donasyon. Hali sa mga politiko, kaya ini sarong pangapunan sa to, ang pagkurahaw ta kang Viva la Virgen, pagkurahaw man ning pagbabago, asin pagpukaw sa to, na kaipuhan mangibabaw ang hustisya, mangibabaw ang katotoohan, asin mangibabaw itong sabi ta kasubago pabago kan misa, na iyo man giraray, parehas na kalakaran, kundi magkaigwaman lugod magbabago sa satuyang sosyudad, asin siring kamping sabi niya kan celebrante kasubago ni Bishop Rojas, kaipuhan ang accountability, maging accountable kita, asin bago lang itong mga politiko, kundi kita kabos maging accountable sa satuyang ginigibo. Nalugod ang satuyang pagdebosyon sa satong mahal na ina, magdaraning pagbabago sa sato, magkaigwa ng pagbabago sa satuyang sosyedad. Pero kita, Father, bilang mga normal na tao, ano daw si maitatabang ta para malabanan ng araw kay ninyo? Dahil lang kitang magparadalan sana, kundi makiaram kita, minsan, dahil kita nakikiaram sa nangyayari, kaya padagos-dagos, paulit-ulit ang nangyayari sa satuya. Kaya kaipuhan, maging dapat kitang nahihiling ta ang nangyayari, asin makatibo kita kan mga konkretong lakdang, asin dapat talagang anuuntang sa tong mga leaders sa tong banwaan, naginigibo talaga nindaan sa indang. Katungdan bilang namamayo sa satuyang banwaan. Sa siring na paagi, napapahiling ta sa satong pagdebosyon kay ina, na iniman ng gadigong katakot sa pagdebosyon ta sa iya. Kasabay kay ni Father, si pagpangadji naman kay inong Sa pagpangadji, sa danay na kundi siyempre, sabi nga ni ka, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Yan, naghagad ka ning tabang sa Diyos, sa paagi kang sa tong mahal na ina. Pero importante man na magibo kita sa tuyang gibo, mismo itong dapat ang gibuhon, asin lugod magkaigwaning sabi ko nga ni pagpukaw sa sato kasi nangyayari na sa iba-ibang lugar, nangyayari sa Nepal, nangyayari sa Indonesia. Ngunyan aram ko igwaning aning dakulaon na pagtiripon sa September 21 sa Luneta. Dita paghalaton niyan kundi mismo kita sa diri siring kapig sabi ko sa bago ang satong mga jóvenes yaon sa inang pag-asa na lugod dita pagtugutan na pare-parehas manggiray nangyayari sa satong gobyerno, nalugod matapos na ini tama na sobra na kundi bako na itong pag-alsa na maging violent kita siring nangyari sa ibang lugar, kundi gibunon ta itong tama na paagi sa pagbabago sa satong sosyedad, pagbabago sa satong sadiri mga pamilya. Magayon to, Father, na dito nahalaton na nangyari sa ibang bansa, igis sa nasyon kan Pilipinas. Tama, dito paghalaton na mangyari ito, asin nahiling ta kung anong pigibo nila sa Prime Minister, sa iyang agong ipigsulok si harong kang Prime Minister, habutang mangyari yan. Bako yan ang katugdon sa tuyan ng mahal na Diyos, siring kang pigsabi sa kasubago ni Bishop Rojas, na biton tawag lang sila, kundi sa iyang mensahe. Asin sa iyang mensahe ni Kristo. Asin habo kang sa itong kagurang na nagibuhon ta, na marahas, na may violensya, kundi sa tamang kapaagi, sa may katotohanan, asin siring man sa maray na kapatawo, asin pagmakulog ta sa satong kapasiring kang pagmakulog ta sa satuyang kapalimutan. Di sigun po, Father, ang pagbabago minapo sa itong sadiri. Tama. Kaya talaga, Father, violence talagang day kasimbagan sa mga araw kayo. Kasimbagan ni Julita, kita bilang nagparatubod, asin nagsusunod kay Kristo, dapat niya itong sunodon ang pinagbubuti sa itong kagurangnan. Asin iyo man kasi yan ang mensahe ng Santa Maria. Gibuhan nindo ang pinagbubot sa Indo kan sa kuyang aki, asin ang kabutan kan sa itong kagurangnan. Iyo ang mga bagay na tigibo niya mismo kanya sa daga.
Pero inaanam talaga, Father, na magbago man si mga nangyayari sa tuyang nasyon. Totoo yan, kaya sabi ko nga dahil nga pagtugutan ng parehas ng iraray, at sinlugod din sa itong pagdibusyon, at sa itong paglakaw ulit mo niya, pagsakripisyo, magkaigot talaga ning bako lang na madali na pagbabago, kundi itong pagbabago ngunyan daw, sa masilunan daw, kasi mahiling talaga sa itong buhay ang pagbabagong iyan. So yan po, sa puntong ini, pag-ulayin naman niya to ang pagiging inang reyna ni Maria na nagpuon sa inaapod na Mary's Fiat, Mary's great yes to bear Jesus, the Son of God. Ano po ang buot sabihon asin kahulugan sa buhay kan deboto ang mga tataramo ni Maria na, "Behold the handmaid of the Lord, be it done unto me according to your word." Si Maria po, sa gabus na parte kan sa iyang pagkabuhay hanggang sa iyang kagadanan, bako itong sadiri niya ang pinag-uumaw dahil siya naghahagad ng atensyon sa sadiri niya. Siring kag nahihiling ta na naghahagad ng atensyon sa sadiri, kundi gusto kan sa iyang mahal na ina, bako niyang sadiri, kundi ang atensyon dapat nakaturong kay Kristo. Bako sa sadiri kong pag-umaw, kundi pag-umaw sa itong kagurangnan. Alagad minapon yan sa simple yes. Itong desisyon ko. Buot sabihin, ang desisyon, bako lang today, kundi continuous ang sa kong pagdesisyon sa pagbabago. Kaya, minsan kaya, minakuraho kitang makusog ng Viva la Virgen. Bako lang, ngunyan lang na piyesta. Alagad pagkatapos siguro na papara na maana itong entusiasmo, maana itong courage, mayo na itong kusog ng buot. Siguro mas magay na isustinir tayan. So itong pagkurahaw ng bilog na Viva la Virgen, mahiling man sa satuyang buhay ang siring na pagkurahaw niya ito sa satuyang man. Kasi Father, ini yung garo si title na itinoo kay Maria. Di ilang siya basta-basta itinoo dahil lang siya ang ina kang satuyang Diyos. Pero siya, pinagtrabahuhan niya ini. As in, nahiling taman kung paano si Maria. Totoo yan. Garong si Maria pig-apot ang queen, pero bago siyang beauty queen, si Wicca beauty queen na nahihiling ta sa ibang lugar na pigpaparada, na iguaning corona. Kundi si Maria, sabi nga she is more mother than queen. Siya mas ina kaysa pagiging reyna. Kung siya man reyna, linhulita siya naging ina. Minsan kaya ang iba, reyna, pero bakong ina. Matibay lang pag mas magkuyan sa diring itong nakakapagayon sa itong pangluwas. Kundi ang tunay na kagayonan, pagiging reyna, bakong pangluwas, bakong panglabas, kundi ito sabi kang puro sa appearance, kundi ang sa iyang kagayonan, yaon sa iyang puso, ninhulitaharan ni siya sa satuyang kagurangnan. Ini ang kagayonan na dapat natong manudan, asin iyo man ang kagayonan na dapat manudan sa itong mga hobines. Bago lang kagayonan sa luwas, kundi kagayonan sa loob, ninhulita dayupot, maimbod sa mahal na Diyos. Ini dapat, Father, itong sinasabuot kang satuyang mga jóvenes, kang satuyang mga Pilipino para maging mas maraya ang satuyang nasyon. Yeah, totoo yan. So, nahiling tayo sa pagposisyon, yaon sa tao sa satong malnay na. Asin sa pagpun, nahiling nga ito, nakul-dako yung burak, magayunan pa siya. Pero habang naglalakaw, nagpapasiring sa katedral, maayo na si burak. Pero baga mas importante si burak, pero sabi, permitang pigo-ulit, bako man si burak, bako itong bit-bit, bako itong burak na bitbita, bako itong panyo na bigpahita. Okay man iyan, kaya lang mas magayon itong bit-bita, itong pangmatagalan. Bit-bit. Ano yan? Anong take away ta? Pagkatapos kayo ng pagposisyon, pang-translasyon. Ang take away ta, itong bit-bita sa puso ta. Ano daw ang nanudang kungon yan? Anong pwedeng pagbabago sa buhay ko ang pwedeng mangyari? Ano ang pagbabago sa puso ko, relasyon ko sa kong agong, sa kong responsibilidad sa harong, sa kong bilang servidor kang banwaan, bilang padi, bilang madre, bilang ordinaryong tao, bilang estudyante. Iyo po, yan ang mas importanteng bibit-biton ta. Siring kapig sabi ko sa bago ni Bishop Rojas, bit-bita bako si Maria, bako lang si Maria, bako lang burak, bako lang kandila na pigsuluan, bako lang pagkurahaw, kundi bit-bita ang sayang mensahe
ang mensahe ng pagbabago, mensahe ng pagsarig, as in, siring man iyo ang bitbit na mensahe ng pagtubod sa satuyang mahal na Diyos kay Jesus. So bago Father, sa paghurup-hurup ko, ning napag-ulayan ta so, manunodan ta kay Maria, nagiramduman ko so itong buot sabihon kang humility. Kasi po bagaan ang word na humility, hali siya sa tataramo na Latin na humus, na ang buot sabihon, daga. Na kung saan manunodan taman kay Maria, kung paano magpakumbaba, sabi mo baga Father, bako yan sa burak, bako yan sa panyo, kundi iyaw sa puso na kung ano manunodan tangon yan. Ngunyan ay hiling niya to ang kapakumbabaan kan mga devotos sa paagi kan pagbitis, pagbuya. As in itong nagre-reflect na gayo sa mensahe ni Santa Maria na digdadara sa to, na sa kapakumbabaan ni Maria, sa pag-iyo niya, sa kabutan kang mahal na Diyos, nagkaigwan ng kaligtasan. Yaon si Kristo. Yeah, tama yan. Ang sabi ko sa mahiling ta sa pagposisyon na inot bagang Divino Rostro. Nainot ang Divino Rostro, iyaon sa likod si Ina. Buot sabihin, si Jesus pirmi ang dapat manginutan. Bako kita, sa tong interes, bakong interes kang sa tong pamilya, kundi interes asin kabutan ng mahal na Diyos para sa tuya. Asin kung mahiling ka man po niya to sa tuyang life point mo niya, nakaluwas na po si El Divino Rostro. Asin niya na po dyan sa may crossing, sa may Peña Francia Avenue. Ngayon, Father, nasabi ta kasubago, ini yung mga kaibanan ta sa translasyon procession. Gabusinda may kanya-kanyang pangajion, gabusinda may kanya-kanyang obheto kung taano sila nakikisumaro mo niya nakapistahan. Tama yan. Bit-bit ang ano-ano, pwedeng bit-bit niya. Pero mayo dyan ni sarong biboto na mayong bit-bit. Bit-bit na pangadji, bit-bit na itong sabi ko, halimbawa naghahagad magkaigwang trabaho, nagkaigwang itong mabulungan sa indang aki, sila mismo mabulong. Asin ano-anong mga kamautan, asin yan bit-bit gabos. Pero sabi ko nga ni, mas maganda pagpulita sa itong harong, bit-bita bako lang itong external na bagay, unahiling ta, pigpahid ta, kundi mas maging bit-bita itong bagay na dahil nahihiling, na mahiling lukod sa buhay ta oral daw. Yan ang mas maging na bit-biton ta sa satuyang buhay. Pero ngayon, Father, pag iniisip ta kaya, may iba pang na dahil nagtutubod kay ng Peña Francia. Pero kapag nakakadangog kaya kita ng mga araw kani, iba si atake sa tuyang puso. Yeah, ang pagtubod bako man pili. Dahil tamang pwedeng imponer ang sa itong pagtubod sa mga taong dahil man nagtutubod. Pero pinapahiling ta sa paagi ka ini, mayo ning pilit, mayong pigdikta, na ini sa bagay spontaneous. Sabi na nga ni, spontaneous act na pagpahiling kang sa itong pagsarig sa mahal na Diyos kapag kamo to sa itong mahal na ina. As in, ining mga tao nagbigdi, mahiling ta kang kadakol ribo yan, baka nga ni milyon pa yan. Ini, nagdidigdig taon-taon. As in, sabi ko, dakol-dakol na anong mga bit-bit ninda sa sarili ninda. Pero iyan, dahil pwedeng pag-itsapwera. Itong kasimplihan kan sa indang pagtugod, kasimplihan kan sa indang pag-umaw sa mahal na Diyos as in pagkamas sa tuyang mahal. Pero Father, kung hihilingon ta, nagkakasararo kita kapag Peña Francia Festival. Pero pagkatapos na, garo nagkakaralingawan na. Magayon yan, sabi mo. Kasi sabi ko nga, dapat masustinan ka. Na si ina, garo itong sa tuyang, iyo ang nagsasararo sa pe. Nasa sentro kang gabos siya. Iyan si Cristo, ang Divino Rostro. Siguro, iyo man ang pamibitan na sana Peña Francia ang disposisyon. Na kita sararo, mayo ning nang lalamang, mayo ning inaapi, kundi yung nga yan, sa pisar kang sa tuyang pagkasaro, ikaw mangyari mga paribo. Pero sana itong masustinan na itong kasiling na disposisyon na sararo kita, na sarabay na naglalakaw, pasiring sa sarong destinasyon. Siguro iyon man ang dapat na mangyari sa satuya pagkatapos ng translasyon. Ayan, ngunyan, hilungon taman po ang sa tuyang live point mo niya na pagkahapon na iniyo. Kung mahiling ta po, yaon na po dyan sa may Peña Francia Avenue. As in, talagang mas nagdadakol na po si mga nag-iiba sa imahe ni El Divino Rostro, as in ni Inang Peña Francia, dyan sa may Peña Francia Avenue po. As in, yaon man po sa tuyang mga personahe, mga medical team,
asin ng personahe Canaga City Police Office para masiguro po na mayong anuman na krimen ang mangyayari sa lugar na ini. Asin inaasahan naman po pagkatapos ng translasyon procession na ini, na diin na mangyayari si mga nangyari ka na kaaging taon kung saan may nagkaerido, iga pa nga na-report na nagadan. Sana po ngunya na taon, mag-ingat po kita pirmi, asin kung namamatayan ta po na data na po kaya na makisuksukan sa kadakulan ng tao, maggilid na lang, Father? Ang pangadji iyaon mananggad permi. Tama yan. Kaya nga ni pigsisiguro ta, nasa sa tong pagdebosyon, mayo malugod manis grasya. Kaya nga ni, kung dahil nyato kaya, dyan lang kita sa likod, magsunod, asin magpamibining maludo, tama na po yan sa pagsatuyang pagpartisipar sa translasyon. Pero may mga instances, Father, na igwakit ang mga aking sadit na nang-iiba sa araw kayo ng posisyon. Kuyan kaya, siyempre, dahil man makaiba kung aki, kung mayo ning kaiba, minsan kumbaga pig-initiate, yung initiation na pig-apod kan magurang, may mga aram ako na ang aki na, lalong-lalo ng aki na lalaki, pigpapahiling na kang ama kung paano ang pagkukuyan. Kasi tangan, sabi nga ni kayan, itong pamana mo baga, panata mo, ipapamana mo, asin kisay mo ipapamana sa aki mo. Tapos sindaman sa na mapadagos sa ining henerasyon na ini, mapadagos kang debosyon sa satuyang mal na ina. Di kong sigun, Father, ina ang pinakamagayon na ipamana sa satong mga jóvenes, sa itong masulong na henerasyon, hulit sa paagikan pagpamanang ini napapadanay. Bako lang sana sa presenting panahon, kundi sa maabot pang panahon na bako lang sana so tradisyon na ginigibo, arugang pagtraslasyon, pagprosesyon, o kung ano man na tradisyon, kundi pati si devosyon, si itong hararom na pakasabot, hararom na pakamati, kan pagtubod na ipapamana man sa mga kaagyan. Pwedeng mayong ipamana ang magurang na kwarta, kung tamayo mang kwarta siguro ang pamilya, o mayo ning daga, o harong, pero pwedeng ipamana kang pamilyang Bicolnon o Bicolano ang debosyon sa satong mahal na. Libre lang po yan, kundi siguro sa pinakamagin na pamana. Ang pamanang banal, pamana na pwedeng itao kan magurang sa sayo ng mga kaakian. Ngayon, Father, pinag-uulayan ta na pamanang banal. Paano ta daw ini yung maitatao pa sa mga masunod na henerasyon ang pagselebrar kang Peñafrancia Festival? Siguro sa enot gabos, itong sa tuyang mismong examples, ipahiling kan magurang kung ano ang tamang pagdebosyon. Bago silang inot na magpasali, minsan baga, last year, itong kuyan sa Andas, naghagad mang dispensa. Actually, nagdulog po to sa tong obispo, naghagad ning dispensa. Siguro sa rotong maray nagawi, na pagpahilang, pigkurihiran niya man ang sayang sadiri, na nagduman mismo, naghagad ning tawad. As in, siguro yun ang dapat ipahiling ta. Bako na itong madyan ka, na nahiling ka ngayon, kansong aki, isa nga rin nagparapasaling ini. Tapos naaraman, magurang palan, di mapapasupog si mga jóvenes, mga aki nila. Pero kung nahiling, natultulan sa iyong ginigibo, nahiling kan aki. Ako ba ngayon niyo, mahiling niya sa picture, mas magkakaigoning itong pigaapod ng magiging proud ang sa itong mga jóvenes, ang sa itong mga younger generations, kasi daman sa na mismo ang mapadagos kang pamanang banal na ini, ang debosyon sa satuyang mahal na ina. Pero sa nahiling tangon yan, Father, kamusta daw ang partisipasyon ka sa tuyang jóvenes? Dakol na hiling ta, dakol-dakol na jóvenes, asin yan sarong bagay na nagtatao sa tuning paglaom. Siring pigsabi ta kasubago, ang mga jóvenes, bako lang ang puturo, kundi iyo ang now, the present. Sinda ang matao, sinda ang nagtatauning kuyan sa simbahan, sa sosyedad, sinda ang pag-asa, bako lang pag-asa sa masunod na alaw na panahon, kundi sinda ang pag-asa ngunyan na panahon. Asin sinda ang mapadagos kang debosyon na ini, sinda man ang mabitbit kang debosyon na ini sa masunod na henerasyon. Tanganing maipadagos ang pamanang banal na ini, na pigpamana sa tong kamangangurangan kang panahon, kita naman mapamana sa inyo. Ika, Kevin, since sa University or Universidad de Santa Isabel ka nagkaklase, paano mo man pinapadanay sa imong mga klase na talagang si pagtugod ta kay ng Peñafrancia, yao man ang asin naglalao? Pinapadanay ko ini sa simpleng pakikipag-istoryahan. Kasi sa pakikipag-istoryahan, nakikrear kita ning sarong relasyon na kung saan, sa pag-urulay-ulay na ini,
igo kitang dawa kadikit, day man kadakol, at least may dawa kadikit kita nababalo na nagpapatalubo ka sa tong pagtubod. Lalong-lalo na yan na mga fiesta, normal sa mo, Father, ang pagrulayan and manungod kay Peña Francia. Sa iba-ibang lugar, igwaning mga devotion man kay Peña Francia na may iba-ibang imahe. May image na siring kang sa Spain, may image na araw kan si Del Rosario, pero nagsasaro man girare ito sa samo, pasiring man girare kay Inang Peña Francia. Tahuli, iba-iba man ang itsura, iba-iba man ang forma, saro sa ng Maria, saro sa ng Ina. Iya, tama yan. Ibang ekspresyon, ninhuli kang kultura. Kumahiling ta ang imahe ni Ina, duman mismo sa Peña de Francia, bako kung arog kay ini sa satuya. Ano ta arog kay ini sa tong imahen? Ninhuli ta local expression na kang satuyang pagdebosyon sa satong mahal na Ina. Nahiling ta si Santa Maria, si Jesus garupig padukot lang sa sayang daghan. Pero duman sa original image, nakukulkul kan sa tuyang mahal na Ina, si Jesus. Pero digdi sa image kan sa tuya na Ina, digdi sa Bicol, lalong-lalo digdi sa Naga, nakadukot lang si Jesus, garubaga pigdukot lang sa sayang daghan. Pagpahiling na si Jesus at si Maria, harani sa puso, magkadukot sinda, arog man dapat kita kayan. Pero katakod na katakod na kang sa tong buhay, ang sa tong pagtubod, ang sa tong pagdebosyon sa tong mahal na Ina. Dahil pwedeng halion yan. Tagarong maluluya para sa satuya. Luluyahon kita, si mayo kitang buhay kung mayo si Ina. Ini ang nagtatao sa tong grabing kaugmahan, ng enthusiasm. Hilingon mo yan, yung mga nahihiling sa screen, ng mga buyadores. Grabe ang sa indang enthusiasmo. Pero sabi ta nga ni, sana ining enthusiasmong ini, magdaraman sa entusiasmo sa pagbabago. Na itong sa imong pagkuraho ning labu-labong bibil na kaparaas ka na. Iyo man ang magtao sa tuya ning kusog na pahiling ta sa satong pamilya, sa satong sosyudad, ang siring na entusiasmo sa pagbabago. Magayon, Father, sinabi ni Kevin na si pagdanay kan sa indang debosyon, dahil lang siya ingrande, pero sa simple pakikipag-ulay lang, kaya mo nang maitao o ma-share sa imong kaaraman as in sa imong debosyon. Tama yan, itong sa pagpang-istorya, itong kasi ang once na ka na nag-istorya, napuputol itong pigaabot ng history, kaipuhan na istorya sa mga kaakian, dahil ko aram ining sa mga hobines niya, to kung aram paninda, ang pinaghalian kang debosyon, paano nagpun ang debosyon. Pagma na nag-iistorya, napuputol ito. Kaya importante aramon ta mismo itong istorya, tangani iuman kita ang maistorya sa masunod na mga henerasyon. Ngayon, Father, ini yung Peña Francia Festival, di ilang siya tradisyon kan mga Bicolano. Bako, siring tagupig sabi ko subago, naglakop na siya sa bilog na kilaban. Kung yaon sa inigwang Bicolano, yaon si Ina. Sabi nga ni kan, Ina is Bicol, Bicol is Ina. Kaya kung sa inigwang Bicolano, yaon si Ina. As in, nahiling ko ini kang pagdumang ko sa ibang lugar, as in, iyuman niya nanihiling ta sa iba-ibang mga nasyon, sa ibang mga lugar, na konsain igwaning pagdebosyon sa satong malena. Dagdag pa kayan, ang fluvial procession, maritime procession, as in, iba pang procession na pigigibo sa mga tubig. Gabos pong lugar, practically, ang parokya, may sadiri ng pagprosesyon. Halimbawa, sa samong lugar, duman sa Halawi o Gonzagawa, maamang kaming salog. Alagad pigpo-prosesyon si Ina sa irrigation. Sa irrigation. Igawan pigpo-prosesyon sa salog, pigpo-prosesyon kung may dagat, maritime procession. Ano pang sinasabi ko digdi? Bako na lang nangyayari ang satong pagdebosyon digdi sa Naga. Kundi sa iba-ibang lugar, nare-replicate na ang pagdebosyon. Kaya magayon ko ta, ining sa tuyang entusiasmo sa pagdebosyon, babit-bita sa buhay ta, iyo man itong entusiasmo ta sa pagtrabaho, entusiasmo sa pagbabago, entusiasmo na bagon tangladawan kang sa tong nasyon, iyo man ko ta dapat iyan. Kundi iyon nga ni iyan, ang problema kanta, garubaga ningas kugon. Ngunyan, grabe sa kuyan, ano sa sadiri, pagsakripisyo, pero pagkatapos mayo na. Tapos na naman, maulit na naman sa masunod na taon. Pero ulit pa ulit-ulit kita, taday ta pigsasabuot, pigsasabuhay.
ang mga mensahe sa tuya kan sa tuyang mahal na ina. Father, kasabago sinabi mo na si pag-replicate kan debosyon, pero mayon ining pagbabago. Ang ining pag-replicate kang debosyon, garo sarong bagay na pagpapatutuo na nagtatalubong sa tong debosyon. Kasi ang ibang mga tao, dahil man makadigdi sa naga, as in pagpahiling ta, na tama itong sabi niya kasabago, iba-iba man, pero saro lang ang piguomaw tang mahal na ina, saro man sana si Santa Maria. Kaya garo bagat pigbibit-bita itong debosyon, mas harani sarong, mas harani kunyaon sa kita. As in, iyan sa pahiling ko na magayon na development sa satuyang pagdebosyon sa iya. Paano to ni Father pinapaliwanag para duman sa mga daing nakakaintindi na daing man ibig sabihin na sa tuyang inuumaw ini yung mga imahe na iniyo, hindi na kita papangaji sa mahal na Diyos. Importante itong pagkatikesis, itong pagkatikesis niya to. As in, ining pagkatikesis, katungdan ini kang simbahan, kan mga katikista, kan samo ng mga padi, na itong ipadagos pang pagkatikesis. Kaya ining pagbisita sa mga parokya, pagbisita sa mga establishments, kasi girum-dumon ta po, bago kampanya Francia, igwang pigaapod na pagsungko. Dahil ko arang unasungko ning NCF. I think iyo, sakop pinikang parokya, gabos sa eskwelahan, business establishments, mga bangko, ano-ano, pigsusungko ni ina. Kasi dyan pinapaliwanag ang ko yan. So, grabe ang satuyang pagsarig, ang satong hope, paglaom, na grabe ang impact kay ining pagsungko as in pagdebosyon niya to sa satuyang manay. As in, kung mahiling naman po, Father, sa satuyang life point ko niya, nasa may NCF na po ang imahe ni El Divino Rostro. As in, kung mahiling naman po, Father, may mga nagtataraas na naman ng mga deboto dyan. Ngayon, Father, anong siginigibo kan simbahan para at least maiwasan taman si mga nagkakagulo dyan sa may baba ng imahe? Kadakol pong development ang nangyari dyan sa Andas. Kaya nahiling din masakit magsabit. Kasi sa palibot niya, dati igwa siyang tungtungan, pigla ganana ning metal, tanganing dahil siya makuyan. Pero apisar, iyo man gararay po yan. Grabe, ay lingon po nindo sa kuyan dyan. Tamay dahil maiwasan na magsangkay, mahiling nindo dakol-dakol pang burak. Pero habang naghaloy, nag-ano ang prosesyon, mauubos ang burak, tapagaro sa para sa mga debotong iba. Paghunan nila, pag nakakasin ng burak, iyo na. Pero pigigigibon nilang anting-anting. Bako po yan anting-anting. Kundi lugod, yan bit-bita. Sabi ko nga ni Kasubago, mas magayon na bit-bit itong bakong bagay na external. Kundi bit-bita itong adal, itong take away ta. Itong adal o mensahe sa tuya ng mahal na Diyos, mensahe sa tuya ng mahal na ina, as in iyo ang bibit-biton ta na matagal. Tayan burak, maluyos. Ano po? Maluyos yan. Sa pirang simana, na yan. Pero itong adal na naguno, tadayan maluyos, bit-bita yan sa oralokan sa tuyang pagkabuhay. So, Father, ang sa tuyang pagirumdum lang na mag-iba sa prosesyon, dain na lang magsakat sa may Andas. Mag-iba, pero bako lang sa pag-iba, kundi matapos iyan dyan sa katedral, as in siyempre, dahil pag na magsimba. Sabi ko nga ni, bako maning ko ang pagdebosyon, kung dahil may natapos kay Jesus dyan, lalong-lalo na sa Eucharistia. Sabi nga ni kan, ad Iesum per Mariam, to Jesus. Mahapot katayaon sa si Kristo, sa misa, sa Eucharistia. Kaya na dapat padumanan ta, pagkatapos kang pagtraslasyon, pirming paduman sa Eucharistia, as in pag-ako sa iya sa banal na komunyon. Ngayon, Father, ipatuloy ta lang si pag-uulay taning pamana sa satuyang mga jóvenes. Kita sa simbahan, Father, ang siniginigibutan, nagbibisita ka sa mga eskwelahan para maaaraman kang mga estudyante. Iyan, siring kapig sabi ko sa bago, igwang pigigibo na itong pagsungko ni ina sa mga establishments before kang ngunya na bulan na September. Napon po yan Hulyo. So, the entire month of July, August, binibisita na itong gabos na sakop kang parokya, na establishments, mga eskwelahan, igwa kang pigapon na pagbisita ni ina. Asin diyang giligibo itong pagkatikesis, ang pag-asin pag-ano kang Santa Misa, sa paagi ka ini, naaraman kan mga aki, kan mga parokyano, kung ano ang kahalagan kang debosyon. Pero dapat siguro dagdagan pa, ano ang dapat nindang manodan, asin pakarhayon pang pagkatikesis, asin saro lang ang pinapaliwanag, asin ngunyan po na taon na ini sa tuyang Archdiocese of Cáceres, igwang sarong tema,
itong pigapot ang education towards communion. Pagsabot, pasiring sa simbahan na nakikisumaro, na maintindihan tayo itong pigapot ang ecclesiology, kung ano ang simbahan. Aram nilo ang zoology, tungkol sa hayop, biology, tungkol sa mga bagay na living things, as in ano pa. Kundi gusto kang simbahan, kunya na taon na ini, lalo digdi sa archdiocese, mano danta kung ano ang ecclesiology, kung ano ang simbahan. Kita yan, ano ang satong katungdan bilang simbahan. Si Jesus nahiling ta, ang Divino Rostro, ang payo. Si ang hawak, ang simbahan, kita. Kita ang kabtang kang hawak na iyan. Asin mano danta kung ano ang bagay na yan, kung ano ang pagiging simbahan, tangani mas lalo pa niya itong mapararom ang satong pagdibusyon, asin man pagsari kay Kristo sa satong kagurangnan, ang Divino Rostro. Father, paano ta may hikayat sa mga jóvenes, kadaklan sa mga jóvenes, para sa inda, pag sinabing simbahan, umano mo sa simbahan, ang isip sa ninda ay puros pakadji, puros argani, garo may quotation na garo boring. Paano ta sinda may hikayat, Father? Yeah, magayon niya nahapot. Natapos pa lang itong pig-aapot ng NYD, National Youth Day, as in yearly, igong pig-aapot ng Marian Youth Congress, na iyo ang garo kasimbagan kang sa itong mga jóvenes, pas lalo pang mapaagyat itong mga jóvenes na mano dan kung ano ang pagdibusyon. As in dagdag kayan, siyempre, itong pig-aapot ng mga youth encounters, formation sa mga parokya, pagpararom kan mga jóvenes kung ano ang dapat, ano ang devotion. So ongoing po yan. Ongoing yan, as in continuous yan. Kasi sa paagi ka, ini ang formation, no? Mas nakakatabang sa itong mga jóvenes. Parang mano daninda, ta sabi tangani, sinda ang caretakers, as in carriers, sinda ang mapadagos kang debosyon sa satuyang malayna. Magayon din, Father, na ipaaramta sa mga jóvenes, sinaging buhay ni Maria, as in sinaging ambag niya sa lambang sarot, sa satuya. Totoo yan. Siguro makafocus duman sa anong virtue ang dapat na ma-imitate ko kaysa sa tuyang mahal na ina. Purity, honesty, humility, ano daw yan? Siguro mas magay na haputon, kang lambang hoben, ano daw ang dapat mano dang kuki na sarong virtue na mayo ako, na pwedeng makatabang sa buhay ko, tanganing magi akong maray na syudadano, asin maray na katoliko, maray na kristyano, maray na parasunod ni Kristo. Yun, Father, sinasabi ta si Maria, Reyna. As in, garo si mga, si Maria bilang inang Peña Francia, sinabi ta kasubago na magayuno si naging buhay niya. As in, pwede taman ini yung maihambing sa mga leaders ta na iyo man ang sa indang gibuhon. Yeah. Sabi mo magayon si buhay niya, pero bakong gayon magayon si buhay niya, lalo na itong pagsakit ni Kristo. Pero, duman kan pagsakit sa itong kagurang na napigdulagan siya kan sa ibang mga disipulos. Pero of course ni San Juan Evangelista, Saint John the Evangelist, ang padangat na disipulo, apostol kang sa itong kagurangnan. Pero si Maria, day nungka pigsupuan ang satuyang kagurangnan. Iyo man ang dapat na sa itong maging disposisyon, attitude. Apisar kan mga kagabatan sa buhay, problemang ini, dahil kita magsuko, kundi sa tabang kan ni Jesus, sa tabang sa intercession kang sa itong mahal na ina, sa paari kang paarog kang sa itong mahal na ina, makanod man kita, na dahil magsuko, sige sana, sige sana, apisar kang kagabatan sa buhay, sige sana. As in, hingwahon ta na mag-ibon ng mga concrete steps, concrete na lakdang, tanganing mahiling talaga sa satong buhay, bako lang sa satong buhay, sa buhay kang satong pamilya, sa buhay kang sa syudad, sa satong gobyerno, ang pagbabagong ini. Ano man, Father, itong makaka-inspire sa mga tawong nawawara. Kasi sa panahon niya, niyan, kadakol na kitang nababaritaan about sa depression, sa suicide. Ano man ang pwedeng makaambag o maiambag ng simbahan para Sarong bagay na dapat ang mahiling digdi sa pagdebosyon ta, na day po kita solo. Day kita solo. Minsan sa paghuna ta, sa pagmati kang iba, pag nagkakaproblema, garo solo ka.
Ikaw kitang maaarangan, ikaw kitang mahagadan, ikaw kitang madudulukan. Pwede kitang mayong madulukan na barkada, pero ikaw kitang madudulukan na Diyos. Minsan sa ibang mga tao sa paguna nila, mayo na, kaya kinikitil o sila nagkukumitir ng suicide. Paguna nila, maala silang madudulukan, mahagadan ng tabang. Alagad ining sa tuyang ginigibong pagtraslasyon, ining kapistahan ni ina, sinasabihan kita, ikaw madudulukan. Si Isay, si ina. Magdulo kita ki ina, magpangadji kita sa iya. Si Isay, si Kristo. Maghagad kita ning tabang sa mahal na Diyos. Sa paagi ka ini, natatawang kitang liwanag ning isip, dahil tapig anong sa tong sadiri, ikaw palang kitang madudulukan. Dahil ma'am, kaipong magdumang kita sa sa Basilica o sa Peña Francia, magpangadji lang kita, mag-arang kita sa satuyang mahal na ina. Hagad kita ning tabang, sa satong maludok na sa satong puso, sa paagi ka iyan, pinapagirumdum sa satong sadiri, na ikaw kitang madudulukan. Iyan ang inot na pwedeng maging adal. Takadakol-dakol ng mga tao, nag-i-experience o nakakaagi kang pigapon niya itong mental health or depression. Ano tasiring? Ang depression. Because feeling ninda solo sinda. Masindang kaibanan, mga yung matabang. Pero ini, pagpahayag sa satong mal na ina, grupig sasabihan kita, mako kang solo. Yaon ako digdi sa imong ina, magdulo ka sa kuya, tatabangan ta ka. Asin ang paghagad ng tabang na ima, yung ibang pangadji. Dahil man kaipuhan na lawig na pagpamibi, kundi pag-arang lang, minsan mayo ning words, mayo ning tataramo, pamibi na yan. Minsan sa imong paghibi, pamibi na siya. Taday mo araw mo anong tataramon, iyan saro ng pagpahayag na naghahagad kitang tabang. Pangadua is, magkaigwa kita ng courage as in humility na maghagad ng tabang sa iba. Minsan sa paghuna, takayat ang gabos. Dahil takaya ang gabos. Kaipuhan talang maghagad ng tabang. Kung mayo man makatabang sa tong kapwa niya to tao, alagad igwan ng Diyos, igwan sa tuyang mahal na ina na mahagadan ta. Magayon, Father, sinabi mo na daisin the solo. As in, sa simpleng pagpangadji lang, magaan talaga ang sa imong pagmati. Iya, tama yan. Simpleng Hail Mary, simpleng pagpangadji kang Santo Rosario, inisaro ng pag-ano sa sato. Pero agyat man siguro ini sa mga pamilya, lalong-lalo na sa mga magurang, na sa momento na nagkakaigwan ng problema ang mga aki, dahil niya ito pagkuino na, kumbaga, i-abandon ta. Kundi kita mismo ang inot na makaintindi sa inyong mga problema, makaintindi kan sa inyong inaagihan, kita dapat ang maging mga examples, siring kang sa tong mahal na ina, na bilang ina, na tataong magintindi, tataong magkamuot. Sabi ko nga, iba kong konsentidora dahil nagkukonsinti kang sala. Kundi sa apisar kang gabos, igwa kitang madudumanan. Asin lugod iyan madudumanan tainot ang satong mga magurang. Magayon itong sinabi mo, Father, na dapat sa magurang mainot na magdulok ang mga aki. Asin arog ni Maria, ang inata, pwede tang dulukan. Tama. Siyempre itong mga barkada, o kaya itong mga kaklase, kundi ingon mo niyan nga dahil ka mga minsan sa mismong kaklase dahil mo madulukan o sa imong mga dahil igwan mga bully, pero igwa kitang mga magurang, igwa kitang pamilya na madudumanan. Magayon, Father, na sa imong sinabi na sa pagpangadji, sa simple sa ng pakikipag-ulay sa mahal na Diyos, nakataon na po ba ganing kagianan, ning buot, nakataon na ning dawa sa buntang minsan, dahil tanadaramog ang kasimbagan kang mahal na Diyos, alagad siguro kung bubuksan niya to sa itong mga mata, urog ng gayang mata nin pagtubod, nahiling niya to ang kasimbagan sa mga kahaputan sa buhay. Bakong madali, siyempre, lalong-lalo kung magabato ng problema, taigwang mga taon talagang grabe ang inaagihan. Grabe ang, dahil mo ma-explicar minsan sa paghuna mo, ano nang gabo sa puro na sa na problema. Na nagtatao sa kuya, mayo ng kagian, ng puro na sa na problema. Ang ibang tao, dikit ang problema, pero ang iba, grabe ang kagabatan kang problema. Siguro, sabi ko nga ni Kasubago, sa momentong nag-aagi kita kainiyo, dahil kitang masupog magdulok. Makitang madulukan na barkada, pero ikaw madudulukan na Diyos, ikaw madudulukan na Santa Maria, na pwede tang haganan ng tabang.
dakulo na Father ang natabangan kang pangadji. Dakul ang pangadji nagtatao sa tuning kusog, nagtatao ning liwanag ning isip, nagtatao sa tuya ning aning pagsarig na sige sana, kaya tayan. Pero baga sabi ni ina, sige lang, kaya mo yan. Tayaon si Jesus, sige antabayan kita. Ihaon man si ina sa paglakaw, asin pag-akampani kan sa tuyang pilgrimage digdi sa ibabaw ng kinaban. Pero ngunyan, Father, sa nahihiling ta sa masunod na henerasyon, ano daw ang magiging lugar ta? Ano daw ang magiging itsura na kan sa tuyang Peña Francia Festival? Ang sa kung is ang mga buyadores mas dakulang hoben. Sinda ng maano kang kuyan. Siyempre yaw ng social media, kadakul-dakul ang contribution kang mga kuyan. Siguro ma-evolve siya, pero mas dakul na mga buyadores sa hiling ko sana ang mga hobenes. Kasi nahihiling ta na yan, dakul-dakul ang nag-iibang mga hobenes. Naugma man ako minsan kasi may mga hobenes na magkairibanan, magbararkada, gabos ang kabiritis. Minsan ma-amaze ka. Aaki pa ini, pero tao ng Pero igwaman siyempre, igwaman ng mga pasali, pero mas dakul na mga hobenes ang may guwang kamautan na ipadagos ining pagdebosyon sa satuyang mahal na ina. Sinabi ta ng Father Kasubago na dakulaon ang kontribusyon kan social media, lalo na kan local media, para ipasabot sa satuyang mga hovenes, asin si mga deboto sa iba't ibang nasyon o sa iba't ibang lugar igdi sa nasyon kan satuyang pagtubod. Kadakol vloggers, itong bibigapod niya itong vloggers na mga hovenes, na itong content at actually namo-monetize pa siya. Pero siyempre ang hagad ko po, bako lang minsan kasi most of the times, pigbablog ta sa pigkakakanta, sa pigbabado ta, etc. Pero siguro ang siring kang example ni Carlo Acutis, i-vlog ta ang satong debosyon. I-vlog ta itong pagkamot kay Kristo, pagkamot kay Maria. I-vlog ta itong pagigitang Kristiyano, pagiging Katoliko. Iyan ang gano'n sa rong bagay na dapat niya itong i-vlog. Ako lang i-vlog itong kinakakan, itong binabado, itong pigdudumanan mong lugar, kundi i-vlog, content kang sa imong vlog, na ika-proud kang sa imong pagiging Kristiyano, asin pagiging deboto kang sa tuyang manay na. Magayon doon, Father, ito na ang mission tangon yan, ipasabot si sa tuyang debosyon. As in, gamiton ta ang social media, dahil lang sa pag-post ni mga picture, kundi sa pagpaabot ka sa tuyang pagtubod. Tama. Sabi ko nga bako lang tong sa diri, bako lang itong sa tuyang namamatean, kundi itong lalong-lalo na itong sa tuyang pagdebosyon, iyulugod na maging content. Sana magkaibang mga dakol-dakol na vloggers na ang content ang debosyon sa satuyang manay na. Simpliho na bagay po, Father, pero nakulaon ng ambag kaini sa simbahan. Nakulaon ng ambag kaini sa komunidad. Pero kung iisipon, simple sa naman so pag-post, simple sa naman. Alagad mo niyan, may saro ng santo, huli sa pag-ibo ka ito. Pero nare-remind kita na gabos kita inaapo na maging santo. Siring kay Carlo Acutis, sa simpleng bagay, kaya tang mapabanal ang mga bagay-bagay. Yeah, sabi nga ni Pope Francis, dati tang Santo Papa, magkikitang itong saint next door. Wala ba sabihin niya, itong minsan kita pag-una tagang santo, itong Dracula na giniribo ninda, na itong ikweninda, nagiribong mga milagro. Pero nahiling ta si Saint Carlo Acutis, itong sa iyang paggibo ng mga video tungkol sa Eucharistia. Simpleng paagi sana, pero naging siyang santo. Sa mga bagay na pigigibo niya sa oral daw. Kasi nahiling ta naka-jeans siya. I mean, kasi pag-una ta kang santo, arog sa kuya na nakasutana, na may halo ang gawyan, magayon ang bado, pero siya naka-jeans. Ang sinasabi ka ining mga hobinis ang yaon, dito sa tumangan na naka-jeans, pwede pala maging santo. Pwede pala maging santo. Pwede pala maging santa. Bako siyang imposible. Kaya siguro, pag abot kang panahon, mas dakol pa kitang santo-santa na naka-jeans, na naka-sapatos, na naka-makeup, o naka-earrings. Ini ang mga saints next door. Mga saints na simple sila ang ginigibo, pero para sa kaumawan ng mahal na Diyos, pagpahayagan sa ilang pagtubod kay Kristo, asin pag-umaw kay Maria na sa tuyang manay na.
Kaya ang social media talaga, Father, di lang siya paagi ng pagpapahiling ng mga videos, kundi pwede ito lang maging paagi kang sa tuyang mapagtubod. Araw kang sinasabi ta kasubaago na ang mga bagong henerasyon, pwede ito lang maging santo, santa, basta nagpapadanay ng pagtubod. Kadakol ba kayo ngunyan fake news? Ano? Dakol-dakol. Dahil mo na ma-distinguish kung ano ang tama sa sala. Dakol-dakol AI generated. Sabi ko nga, ipag-iisip ko, nyako, baka pag-abot kang panahon, may magibuning AI generated na pagprosesyon ina. Pero dahil pwedeng ikuyan ang satong pagprosesyon na actual na prosesyon na later on siguro pag-abot kang panahon. Sige, dahil ang prosesyon, AI na lang. Dahil siguro pwede. Kasi ining satong pagdebosyon, sarong actual manifestation, expression kang satong pagtubod. As in, bako kitang mga robot. Bako kitang robot. Kundi ang satong pagdebosyon, bako ning siring sa robot, kundi siring sa nagsasaring, kaya yaon yan pinapahayag tan siring na pinapahiling ngunyan, nyato, ngunyan na traslasyon. Yan po, Father. Sa tuya pong screen, ang imahe po ni El Divino Rostro. Harating na po sa Camarines Sur National High School. Asin kung mahiling ta po niya to, nakulon na, asin nagruruso na sa tuyang mga tao dyan na nag-iiba sa tuyang translasyon procession. Pero Father, pagkatapos daw kang translasyon procession, ano nahihiling tang magiging pagkatapos kay ni ano na ang pagbabago sa pagtubod kan mga tao? Dahil man masusukol kasi dahil nga yung nga pag-iiling, kadaklan sa tuya, lalo ng mga nag-iiba, may mga bit-bit na ano-anong mga intention sa sadiri nila. Siyempre, ang pagbabago, bako man madalian. Pero ang hagad ta, ang pamibi ta, siring man pamibi ko sa sadiri ko, pamibi niya to sa mga devotos, sana magkaigwa. Minsan dikit. Dikit na pagbabago sa ugali, dikit na pagbabago sa pakikitungo sa kapwa-tao, dikit na pagbabago sa satuyang pagsabuhay kan sa itong mga responsibilidad. Asin man itong pagpararong kang sa itong relasyon sa mahal na Diyos, kay Jesus, sa satuyang mahal na ina. So lugod ini, nahiling ta yearly, halos taon-taon, siging dakul ang nag-iiba. Siging dakul ang nag-iiba sa pagtraslasyon. Siguro magdakul man ang satong pagtubod, magdakul man ang satong pagsarig, magraro man sa tuyang pagkamot sa mahal na Diyos. Sa siring na paagi, ang traslasyon nagkakaigwang impact sa satuyang buhay. Pag-arog ka niyo, Father, ano si pangapuda ni Maria sa iyang mga debosyon na makisumaro sa misyon kan simbahan na sinihi? Saro lang ang mensahe kan sa tong mahal na ina, do whatever He tells you. Gibuhanin do. Asin ang paggibo kang sarong bagay na marahay, bako lang sarong bes. Bako lang pangaduwang bes. Kundi dapat igawang pigapon niya itong consistency. Pero may nadangog akong sarong padi na pinsan iyo man pigagamit ko. Then sometimes sabi niya, we are consistent with our inconsistencies. Consistent kita duman sa mga bagay na sala. So lugod, baguhon ta, maging consistent kita sa mga bagay na tama. As in, ini, sa paagi ka ini, magkakaigwaning pagbabago sa saliri ta, sa pamilya ta, asin sa satuyang sosyedad, sa satuyang banwaan. Doon sa sinasabi mo, Father, may iba kasing sitwasyon na nagigirumduman lang ninda kapag may problema, pero kapag okay na sinda, nalilingawan na naman tulos ninda ang sindang pangajion. Iyon yan. Minsan kasi, dahil taman maiwasan, sabi ko nga ni, iba-ibang inaagihan niya to. Iba-ibang problema, iba-ibang mga pagsubok sa buhay. Alagad, siyempre, dahil pag-isipon na sa mga momento na nagkakaproblema kita, igwa kitang inagihan sa buhay. Pero pinapabayaan na kita ng mahal na Diyos. Dapat ma-no-danta, ma-matian ta sa satong sadiri. Napisar kang gabus na iniyo. Sabi ko, I will be with you until the end of time. Bako yan joke. Dahil siya nagsabi si Kristo, sige, gawin mo, pero joke lang. Pero pag sabi niya, go, I will be with you, yaon siya. Kasi paano yan mapaaram na yaon siya? Sa pagi kang simbahan, sa pagi kang satong kapwa, sa pagi kang satong pagmakulog, sa pagi kang Santa Misa, sa pagi kang pagpangadji, ini mga paagi ng pagpahiling na tunay man agad si Jesus yaon sa sato. So lugod kita, maging instrumento man kang satong kagurangnan. Instrumento kang paggamuot, na magpahiling mo kang paggamot sa kapwa-tao mo,
instrumento kang pagmakulog sa kapalibutan. Sa paagi ka ini, napapahiling ta na tunay man agad buhay si Kristo nakikisumaraw sa sato. Ano daw iniyo, Father? Normal daw iniyo na araw ka iniyo ang nangyayari na minsan nalilingawan, minsan maaalala. Ta iyo baga ang gibukan sa tuyang mga tao na kapag okay, yaon. Minsan nalilingaw kita, na-overwhelm kita ngani, minsan kang kadakol-dakol na problema pigagihan ta. Pero pag naghurup-hurup kita, no, itong discernment bagang pigapod, magtuninong ka. Tapos minsan sa kadaglan na beses, dahil tayo naisipan ta, kadakol-dakol kitang iniisip, dakol-dakol na ginigibo, manang panahon sa paghurup-hurup, manang panahon sa pagsilensyo, magtukaw minsan na ayaw naman ng cellphone, mananing ko yung maghurup-hurup ng dikit na panahon. Pero minsan ngunya, na panahon kasi ngunya, minsan, most of the times, nakatuto kita sa cellphone ta. Dahil lamang kitang panahon na mag-atid-atid, maghurup-hurup baga sa sadiri. So, ini man siguro ang agyat sa sato gabos. May time na aliong ko man ang cellphone ko, mahurup-hurup. Anong man, kumusta daw ako? Kumusta doon sa kong pagtug? Kumusta doon sa kong relasyon kay Kristo? Sana po may gawa kita kang panahon na iyan. Pero minsan pagkabanggi, nakahigda ka na, yaong ka pa, nakatuto ka pa sa cellphone. Mayo ning time, ning paghurup-hurup, ning pagsilensyo. Para sa kuya, ini man ang saro sa mga mensahe ni ina. Tawantang panahon ng pagsilensyo, sa pagsilensyo tinatawan ding panahon si Kristo. Di importanteng maray na kayo. Ano po, Father, ang pagiging silensyo. Sa maribok na kinaban, sa oras na silensyo kita, duman kita may naiengkwentro. Duman yato naiengkwentroan sa rong mahalagang bagay. Na sa kadakol-dakol na nangyayari sa kinaban, sa kadakol-dakol na ginigibot aral daw, sa 5 minutes na pagsilensyo, igod man yung kasimbagan, igod man yung katuninungan, igod man yung kagayaan ni pagmati, na pwede niya itong mamati. Tama. Sabi ko nga ni Kasubago, bit-bit niya itong panlain-lain ng mga hinahagad ta, asin sa sa tuyang pagtraslasyon, iba-ibang tao, iba-ibang estado sa buhay, may polis, may army, may ordinaryong tao, may parauma, may parasira, paratinda, igwang seminarista, may padi, alagad sa raro sa pag-arang, sa raro sa pag-umaw, sa satuyang kagurangan. Kasi maski isay man kita, Father, pantay-pantay ang paghiling sa satuya. Iya, tama. Pantay-pantay, ninhuli ta saro lang inuumaw niya itong ina, ang satuyang mahal na ina, si Santa Maria, asin saro lang kagurangan si Jesus. Asin kung mahiling taman po niya ito sa satuyang screen, paluwas na po sa Our Lady of Peña Francia Shrine, ang imahe di inang Peña Francia. Asin kung mahiling taman po niya ito, Father, yaon na po ang satuyang kapulisan, ang satuyang mga seminarista, asin nakikiiba po sa satuyang prosesyon ngunya na aldaw na ini. Ngayon, Father, pag-ulayan ta naman ngunyan, ano, Father, si mensahe ta sa mga jóvenes na mapadagos kang araw ka iniyong ginigibuta taon-taon? Asiring kang pigpara ulit-ulit ako sa bago sinda ang now, bago sinda ang future kang banwaan, bagong future kang simbahan. Kundi sinda ang presenting pag-asa kang sa tuyang simbahan, presenting pag-asa kang banwaan. Kaya kung sinda ang presente, dapat sindang makiaram. Asin man makisumaro, magpartisipar, asin maaraman kung ano ang tunay na debosyon, asin kadakol-dakol yung paagi makaaram kita. Yaon ang social media, yaon ang gabos na mga data o gabos na istorya na pwede niya itong maaraman. Sulugod ang sa itong mga jóvenes, siring pigsabi ta pagkasubago, gamiton ang social media sa pagpalakop. Bako katong sa tong sadiri, kundi pagpalakop kang debosyon sa satong mahal na ina, asin man pagpakalakop kan sa tuyang pagtubod, pagsarig sa mahal na Diyos. Saka, Father, di lang siya sa mga nadadalan ta, sa mga nadadangong ta, kundi sa pagbasa man ta. Ngunit, Father, ano daw ang sitwasyon kan mga nagbabasa kan sa tuyang Biblia? Saro yan na challenge na itong pag-iapod niya itong dapat. Sabi nga ni kan, ignorance of
the Bible is ignorance of Christ. Kasi yaon sa Biblia, yaon dyan ang istorya kang buhay ni Kristo sa Old Testament and New Testament. Pero siyempre, kung iisipon ta ang Biblia, online na siya. Pwede siyang i-access online. Anong sinasabi ta digdi? Imbes na access kita kan mga bagay-bagay na ano-anong mga bagay-bagay, magkanood man kitang mag-access kan bagay na makakatabang sa satuyang pagtubod. Gabos na yaon na dyan. Kaya lang, maging discerning kita ng satong pigdadalan, ang satuyang pig-follow, itong mga bagay na makakatabang sa satong pagtubod. Actually po, Father, may mga mobile apps kita na kung sa inakatabang sa to, sa pagpangadjay, arog kan Hello app, ay Braviary, as in, ang accessible ng maray ang mga novenas, mga prayers, mga meditational, as in inspirational quotations sa internet. Tama. Kadakol-dakol ning mga pwede niya itong maguno sa internet, pero maging discerning kita. Takadakol-dakol maning fake news na makukuha niya to sa social media. Sulugod, piliun ta lang itong mga bagay na makakatabang sa sato, makakatabang sa satong pagtubod, makakatabang sa satuya, tanganing mas lalong magraromang sa satong pagkanood, kapit sa satong pagtubod. Mabiliso na lang, Father, ang pag-access kan sa tuyang Biblia. Ang kaipuhan ta na lang, si pagtubod ta. Tama. Kundi sabi ta nga ang pagtubod na yan, bako lang sa pagtubod sa isip, kundi pagtubod na nahihiling sa gibo. Ayan po, kung mahihiling ta po niya to, si Inang Peña Francia, yaon na po sa may crossing, dyan sa may Peña Francia Avenue, asin Padagos po, ang satuyang Traslasyon 2025. Ngunyan, Father, para man sa bawat pamilya, paano taman, or may mga instances daw, Father, na may mga nagbibisita pa sa satuyang simbahan na nagpapaabot ka sa ilang mga problema? Iya, itong sabi ko sa bago, nagkakaigwang pagsungko. Bago kang September, nagkakaigwang pagsungko sa mga parokya, sa lambang mga sityo, barangay, asin minsan ang misa, sa loob kan kapilya, kaya nabibisita man actually ang mga pamilya sa pagpagirumdom dapit sa debosyon sa satong mahal na ina. Kasabi tangani, ang mapadagos ka ini, kan satuyang pagdebosyon, ang mga pamilya, lalong-lalo na satuyang mga pamilya, yaon sa satong mga parokya. Kung sila mismo day aram ang siring na pagdebosyon, day mapapadagos. Yun ang tabig sabi tang pamanang banal, day mapapamana sa masurunod na henerasyon ang satong debosyon sa satuyang mahal na ina. Actually, Father, may mga parishes po na igwanan ng SKK na kung saan sa paagi ka iniyo, naaabot sa mga pamilya. Sa paagi ka ini, na napapagirumduman kita na ang pinakasalit na simbahan na iyon pamilya. Tama yan. Nasambitan mo itong SKK. Ang SKK po itong Saradit na Kristyanong Komunidad o pig-abot ang BEC, Basic Ecclesial Communities. But sabihon, gusto tang baguhon ang banwaan, ang simbahan, mapuong kita sa sadit. Asin ang sadit na simbahan, mayong iba ang pamilya. Kaya kung gusto tang baguhon ang banwaan, puunan ta sa pamilya ta. Puunan ta sa satuyang pakikitungo sa satong kapwa, sa satuyang pamilya, mapuon dyan ang gabos. Napuon dyan ang debosyon, napuon ang pagtubod, napuon ang maray na gawi, pakikipagkapwatawo, minapon sa pamilya. Kaya kung raot ang pamilya, raot ang simbahan, raot ang banwaan. Alagad kung pakarahay ang pamilya, maray ang simbahan, maray ang banwaan. Yan, Father, magayuno ng urulay tangunyan, asin dakulon na ang nasabot sa tuyang mga pagtubod, sa tuyang mga hovenes, sa mga deboto, asin bisita, na nagdadangog sa tuyang ngunyan, sa tuyang Facebook Live, sa Janan TV 48 Naga. Alagad, dagos-dagos buwan sa tuyang live coverage kan nangyayaring Traslasyon Procession. Diyan lang po kamo, mabelta po ang Janan TV 48 Naga special coverage. Resuelve
Nagbabalik po kita sa Traslasyon 2025, Adyanan TV 48 Naga special coverage. Asin kasubago po, dakulo na katang napag-ulayan, pamanang banal, asin ang parte ka na Jóvenes Nguyen na Peña Francia Festival. Asin duman po sa satuyang commercial break, nag-uurulay po kami ni Father Igdi. Tadakulon kitang nahihiling na mga post baga sa Facebook, kung saan hit like if nagtutungod ka ki ama, asin hit angry if nagtutubod ka kisitan. Father, inaano daw kang simbahan? Para sa kuya, okay man yan. Basta makakatabang sa itong mga jóvenes, dapit sa pagtubod. Pero siyempre, ang pagtubod, bako malang simpleng click na yes, no. Kasi bako siyang, ang pagtubod, bako lang simpleng pag-click ng sabing yes o no. Commitment siya eh. But sabihon, ang sa itong pagtubod, dahil lang napapahiling sa pag-click. Click ning yes o click ning no o itong mga pigaabot ng mga emojis, bako lang yan. Kundi ang satuyang pagtubod sa mahal na Diyos, ang satuyang pagpayag debosyon, dapat saro siyang commitment. Pag sinabing commitment, nagko-commit ka, bako lang sa sarong word, sa sarong tataramon, kundi ina-commit ka sa persona. Na-commit ka. Kasi commitment na yan, nagdadanay. Bako lang commitment ngunyan na September. Pagkatapos kang September, tapos na. Mahalat na naman kung sa sunod na September. Pero ang commitment that includes itong commitment ko, ano man ang mangyari, September man yan, November, December, January, iyaw na sa kong pagtubod. Kaya dahil yan dahil pwedeng ribayan ang satong commitment bilang pagpaikan sa itong pagdebosyon sa satong malina, asin pagtubod kay Kristo. Sa kasubago nag-urulay kita, pwede man daw na pag-abot kang panahon na ang prosesyon, kuya na lang, AI. Mayo na ning prosesyon. Pero pig simbag ko, pig ano ta, dahil tamang pwedeng is ribayan ang satuyang pagprosesyon. Tabako man kita ning mga robot, bako ning virtual na pagpahayag ang itong pagtubod. Kundi actual, as in, ang actual na pagpahayag, yaon itong pagputa, yaon ang pagkurahaw. Kasi pwede man rayaw na lang kita sa TV, nakaturuho kita sa TV ta. At igwa tapos na may nag-produce ng AI-generated na translasyon. Pero bako yan, sa ngaran ng pagginibota yan, magagadan ang satuyang translasyon, ang satong pagdebosyon. Buhay ang satong pagdebosyon. As in, nagiging buhay ang satong pagdebosyon dahil kang satong ginigibong aktual na pagtranslasyon, as in, aktual na pagkurahaw, aktual na pagpartisipar, sa ginigibong translasyon. Sa dahil pwedeng ribayan ang satuyang aktual na translasyon kang AI-generated na translasyon. Tamayo man po yan ng biyaya. Dito pwedeng ribayan ang misa ng AI-generated na misa. Kundi aktual na misa tang aktual na misa, yaon yan pigaako na to ang aktual as in real na Kristo sa banal na komunyon. So dahil pwedeng ribayan yan ng virtual, tang virtual manaako ng grasya na pigaako niya to mismo sa aktual na pagpartisipar sa banal na misa. Ayun, Father, kung mahiling ta po niya to, ngunyan, ang andas ni Inang Peña Francia, yaon na po dyan sa harani, sa may Biscas po. Ngunyan, Father, magaya sa sinabi mong commitment ang kaipuhan ta. Dahil lang basta-basta na, kapag nag-like ka, okay na ako. Dahil pwede to, kasi kaipuhan, halawig ka siyang proseso eh. Ang pag-click is, madali isa na, garong baga, nag-click ako ngunyan, katapos, ano na,
bako man lang siyang itong pag-click sa na, kasi madali pag-click eh. Madali man lang baga pag-click. Dahil mo man pag-iisip actually pag nag-click ka. Di ba? Very kuyang kita, madalian kita. Pero ang commitment, bakong madalian. Kaipuhan pag-isipan, kaipuhan paghurup-hurupan. Iyon ang commitment. Pag-isipan, paghurup-hurupan. As in, iyon man siguro ang challenge ko sa mga jóvenes. Dahil kita ma-desisyon na mag-click sana. Dahil pag-isipan, paghurup-hurupan, pagpamibian. Tanganig dahil kita mapasala. Commitment, Father, minsan masakit na bagay ang commitment, pero it is doable. Yeah. Posible siya, doable siya. Pigpahiling mismo kung sa tong mahal na ina, na posible siya. Remember Mary, when she said yes, duman sa Annunciation, and when she said yes, commitment niya ito. Itong yes niya, para surunudan niyang iba-ibang yes. Until duman sa cross. Sa krus ni Jesus, sa kagadanan hanggang sa itong kagurangnan, pirmi siyang nagsasabing yes. Kaya yun ang sinasabing commitment. Bako lang commitment sa puon, bako lang masabi kang yes sa puon, kundi padagos, lalong-lalo na sa kasakitan kang buhay, hanggang sa kagadanan, masabi kang yes, tanamumot ka sa satong kagurangnan, diboto ka kang sa tuyang malnaina. Si word na commitment, Father, ginagamit din siya kan mga jóvenes kapag nasa relasyon baga na dapat committed. Tapos, nakulo nagsasabi na baka they isn't the worthy of love. Pero ang pagmamahal kan sa tuyang inang Peña Francia, asin kan sa tuyang Jesucristo yaon mananggad perpi. Ang mga jóvenes, siyempre, di ba, dahil man kita namumot sa sarong tao, dahil tamidbid. Sabi nga kan, you cannot love the person whom you do not know. Dapat midbidun mo, aramon mo kung sisay siya, bago ka makumit. Siring man sa satong relasyon sa satong mahal na Diyos, sa satong mahal na ina, minibidbid ta, tangani mas lalo tang mamutan, asin mas lalo tang kuguson, mas lalo tang idusay ang satong buhay. Asin iyo malugod ang manood ta, idusay ta ang satong buhay, siring kang pagdusay kang buhay ta, sa satong namumutan. Pero yun nga ni, minsan, madali na commitment, paribay-ribay, nabuo ko na, pagkatapos ka nabuo ko na, maribay na naman, nabuo ko na. Pero bako ni ang commitment na pigtutukdo ni Maria. Bako man ang commitment na pigtutukdo sa tuya ni Kristo. Ini si sinasabi ta kasubago, Father, si pinakainot na pang pag-urulay na iniyok si pinagkaiba ni Inang Peña Francia sa tuyang mga inaasa sa tuya, taang pagpadangat niya mayong limitasyon. Tama yan. Pero pwede man arugon kang sa itong mga maguran, pwede taman arugon ang siring na commitment. Posible daw yan. Sabi kan, si Maria mismo naghapot, how can this be? Paano mangyari yan? Pero anong sinabi kang anghel? Lilindungan ka, kang urog ka banal, asin, but sabihin, sa diri ta day ta kaya. Day man talaga kaya. Pero sa tabang ng Diyos, sa grasya kan Diyos, kaya ta. Kaya lugod arugon ta sa itong mahal na ina, day ta kaya, pero kaya ta kung pig-ako tang tabang ng mahal na Diyos, asin tabang ang sa tong kapwa, kaya tang gibuhon na mag-commit, kaya tang bagon ang sa tong sosyudad, kaya tang baguhon ang nangyayari sa tuyang nunyan. Pero kaipuhan lang maghagad kita ng tabang sa mahal na Diyos, asin man magtarabangan kita, kaya ta ang Diyos. Kung gusto talaga ng pagbabago, Father, mapuon talaga yan sa sabirita, asin sa pagpangadji. Tama yan. Balikan ko, Father, itong loving is knowing. Kasabi yung bagay, Father, pagpadangat mo dang sarong tao, sa gitsit pa sa nakan sinelas, bistado mo nang siya. Naramdaman ko po kay Father, iba naghapot sa ko, sabi niya, tanong nga kang oras na kayo puhan ko siya. Mayo siya. Ang simbag ko sa iya, simple sa naman. Niya ko, para mo niya ko, nagkulang. Bako man daw ang mahal na Diyos, kundi kita. Kasi, sabi po nga ibaga, loving is knowing. Kasi, kung totoo namumot ka kay Kristo, minimidbid mo si Kristo. Pwedeng si tao o si Kristo sa paagi ka ng ibang tao. Pwedeng siya si naghapot sa imo kung kumusta ka na, istorya ka man, pero bagay ka okay. Sa paagi ka ito, ning namimidbid ta si Kristo. Pero man po baga, Father, itong after the resurrection. Di man aram kando ang disipulo na si Kristo si kaibanan nila, unless na nagpaak siya ng tinapay. Duman sa pagi ka ito, nabisa rin ito si Kristo. Kaya talagang loving is knowing. Kasi di man mamutan ang sarong tao o ang sarong bakit, kundi ipunipin.
Yeah, tama yan. As in, magayon na tungkusan ko itong pigsabi mo, na duman na midbid ni na si Kristo pagbaakang tinapay. Sa intayan makukuha, sa Eucharistia. Kasi yaon dyan ang pagbaakang tinapay. The breaking of the bread is actually the Eucharist. As in, dyan sa Eucharistia, sa Santa Misa, nahihiling ta na mimidbidan ta si Jesus. Kaya sabi ko nga, pero yun itang inuulit-ulit pagpagirumdum sa mga tao, na ang traslasyon dahil lang minatapos sa pagprosesyon. Kundi ang pagprosesyon minatapos sa misa. Dyan sa misa, dyan ta nahihiling si Kristo, dyan ta pigaako si Kristo. Dyan kompleto ang pagprosesyon. Kung pigaako tan sa tong kagurangan sa banal na Eucharistia. Yan, Father, hilong tabo na po ang update sa satuyang mga imahen niyan. Si El Divino Rostro po yaon na sa may Centro Square, as in po, si Ina yaon na sa tungod kan Piscas, dyan sa may Peña Francia Avenue. As in, Father, kasubago, pinag-uulayan ka pa lang na dapat bistado mo muna. Tadiin mo pwedeng sabihin na, sige, mapangadji ako. Pero di mo man bistado liwat talaga kung ano ang pinapangadji mo. As in, kung isay ang pinapangadji mo. Yeah, totoo yan. Siyempre minapuan duman sa satuyang kamauotan baga. Kamauotan na gusto kong mamidbiran. Alagad, siyempre, kung gusto mong mamidbiran, magdulo ka. Paano mo man mamidbiran sa itong malay na, di mo mamidbiran si Jesus. Kung dahi ka man nagdudulok, garo man sana yan, mahagad ka, pero dahi ka man nagdudulok, paano ka man tatawan? Sabi ba kan sa itong kagurangan, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and the door will be open to you. So paano ka man bubuksan, dahi ka man nagtutok-tok? Paano ka man tatawan kung dahi ka naghahagad? Kundi siyempre, dahi ka man lang naghahagad mo niyan. Dahil yung sabi ni Kristo, maghagad kang ngunyan sana, dahi man. Kundi, pero sabi niya, maghagad, pirming maghagad. Pray unceasingly. Mag-umaw unceasingly. So sinasabi kan sa satuya, maumaw kita mahagad, bako lang ngunyan na Peña Francia, bako lang ngunyan na kapistahan, bako lang ngunyan na 9 days, ning nobina, kundi pray every day. Maghagad, mag-arang, magsari sa Diyos, araw-araw. Pero ang iba, Father, mga yung patience eh. Kapag naghagag, gusto ura-urada, yaon na tulo si pinapangalit. Gusto kasi ninda, itong ora mismo, garubaga itong ganit, kundi garubaga kita nang nagdidikta sa Diyos, kan dapat niyang gibuhon. Kundi, bako man kita ang Diyos, kaya nga na kita naghahagad, kaya nga na kita nagpapakumbaba sa iya, na siya ang dapat mag-decide kan sa iyang pagtao, kung noarin, kung papaano. Bako kita nagsasabi, kagurang nan, sige, ito marong kayo ha, dapat sa araw kayo ng aldaw, ito mo. Takong dahil na ako matubod sa imo. Kita nang nagdidikta sa iyo. Garo kita ang Diyos. Kundi siya ang Diyos. Kita ang maghalat, kita ang magsarig, danay na nag-aarang, pero maghalat kita, tay tatao sa tuya, depende sa sayang kamautan, sayang kabutan. Yan, Father, magayon ang sa tuyang urulay mo niya na hapon na iniyo. Sana dakulon pong talagang na nakuang adal ang satuyang mga hobenes. Ini taon-taon ta naman pinagigibo, pero ang hapot dyan, kung araw-aldaw ta daw, madadanay sa dirita ang pangajiwa na iniyo. Iya, iyan sa dakulao na challenge, siring kampig para ulit-ulit ako subago, ang dapat bitbiton, bako lang tong external, kundi itong internal sa laog na bitbita sa puso ta, pagpulita. Kaya yung Father, ngunyan sa tuya pong update, hindi sa tuya mga live points kung mahiling ta po. Padagos po ang pag-andar kan andas ni ng Peña Francia, dyan sa may Peña Francia Avenue, as in ang andas man po ni El Divino Rostro, yaon na po sa may Protecan Centro Square, dyan sa may, sa may tulay po, yan. As in, ngunyan, Father, ngunyan, diit na minuto ta na lang pong makakaibanan ika. Ngunyan, gusto mo pong madangog ang sa indong mensahe sa satuyang mga hobenes, sa satuyang mga deboto, as in mga bisita, ini sa syudad din nagal, ngunyan na Peña Francia 2025. Tungkusan ko lang itong sabi ni Bishop Rojas sa Bago, na bit-biton ta, ngunyan na pagprosesyon, bako lang si ina, kundi bit-biton ta ang mensahe niya sa satuya. As in, ano ang mensahe niya sa sato? Kadakol siyang mensahe, kundi saro sa mensahe na itong mensahe ng pagbabago, mensahe ng pagtubod, mensahe ng pagkamuot, mensahe ng pagpadangat sa kapwa, as in, mensahe man pagpadangat sa satuyang kapalibutan.
nalugod ang pagkurahaw taning Viva la Virgen. Sabi talaga, Viva mabuhay. Pero tapig kukurahawan ang satong sadirita na ako man mabuhay, Viva, mabuhay ni may hararong na pagtubod, sarig na pagkamuot, asin dayupot sa pagtubod sa mahal na Diyos, dayupot man sa sakuyang pagkamuot sa satuyang mahal na ina. Yan, Liwat Father, maraming salamat po sa inyong oras. Ngunya na hapon na ini, talagang dakulon kaming naadalan mula po sa inyo. Again, yan po si Father Joey Gonzaga, nakaibalan ta po para sa satuyang special coverage ngunya na hapon na ini. Asin mapadagos man po ang Gianan TV 48 na the special coverage sa satuyang Traslasyon 2025.
Nagbabalik po kita para sa tuyang Translasyon Procession 2025, Janan TV 48 Naga Special Coverage. Kasi bago nga ni Kevin, nakaibaran ta si Father Joey Gonzaga. As in, dakulon kita nga naku ang adal ngunya na hapon na iyo. Alagad, sa tuyang live point po dyan, si Inang Peña Francia, yaon na po dyan sa may Camarines Sur National High School. As in, mas nagdadakol na po ang kaibanan sa prosesyon. Sabi nga ni Father, habang nagpipicture kita ka sa bago, garong mas dakol po si mga deboto as in bisitang nag-ibangon yan sa Translasyon Procession. As in, kung mahilig ta po niya to, paano na po? Sabi niya nga, sea of people na nga ni ang nahihilig ta niya TV. Pero pag irumdum ta pa ng God po sa tuyang mga deboto na yaon po dyan, na pirmi pong pag-ingat, as in kung na po kaya, magluwas na po sa mga nagrurusong taong iyan. As in kung kaipuanon po din tabang, yaon man po ang sa tuyang mga medical team dyan sa mga gilid po. As in kung may manotaran man po kitang krimen, yaon man po ang Naga City Police Office para magbantay po sa mga lugar na dakol taong yan. As in ngunyan, Kevin, Kasubago, sinabi ta na dakulon kitang nanudan kay Father Joey. As in, saro man dyan si mga jóvenes. As in, padagos naman hindi yung sinasabi na ang jóvenes na, ang mga masunod na henerasyon, sinda na ang mapadagos kan sa tuyang pagtubod kay Inang Peña Francia, as in kay Iniyong Peña Francia Festival. Yung kung saan nagparaikot kita duman kan Subago na ang jóvenes, ang paglaom kan simbahan, paglaom kan komunidad. As in, ngunyan po ang update, harani na po sa e-mall ang imahe ni Divino Rostro. As in, ngunyan, Kevin, of course, duman po sa tuyang temang ngunyan na taon, Mother to All. Magayunon po ang sa tuyang temang ngunyan na taon. Sasabi ta palang Kasubago na iba man talaga si pagiging ina ni Maria sa pagiging ina kasatuyang mga ina. May pagkakaiba talaga ang pagpadangat ni Inang Maria. Mayong limitasyon, iniyo nakaugat kay Jesucristo. Magayunon si mga nasambitan ni Father, kaya sana sa tuyang mga jóvenes nagabos na nagadalan po sa tuyang niya na hapon. Habang nagpapadagos po sa tuyang Translasyon Procession 2025, dakulon silang napurot na adal mo niya. Lalo na sinabi nga ni Father na dapat ang kasiributan dahil lang pagpenya Francia, sa tuyang pagpangadji dahil lang mo niya na aldaw na iniyo. Kundi magdanay man iniyo sa tuya, arual daw, dahil lang sarong beses sa kada sarong taon. Sabi ni Father, maging committed. Dapat sa itong pagpangadji, sa itong pagdebosyon, dahil sa namin natapos sa selebrasyon na ini, kundi sa roal daw niya itong pagkabuhay. Na lugod ang debosyon na iniyo, magdara sa to pasiring kay Kristo. Magpararam kan sa itong pagtubod, as in, iniyo, may hiras man niya to sa itong mga katuon. Ngunyan, Kevin, pag-uulayan taman, nasabi ka sa bago sa pamilya, kaya nagdadong kita sa Santa Misa, na pag-ulayan si korupsyon na nangyayari ngunyan, igisa sa tuyang nasyon. Alagad, dakulong ibig sabihin kang korupsyon. Ngunyan, ano daw si importansya kang pagkakasararo ka na bawat Pilipino ngunyan, as in si Maria bilang ina? Pag sinabi ta kayang korupsyon, dayan minatapos sa gobyerno sa na. Dayan minatapos sa kwarta o sa material na bagay. Kundi minsan ang korupsyon minapuon man sa satong sadiri. Hulita, sa tuyang kamauotan o mas pinapaurong niya to sa itong mga sadiri. Diyan minapuon ang korupsyon. Kasi sabi nga ni Father Kansubago, ang pagbabago, kung ang pagbabago nga ni minapuon sa sadiri, ang paglaom minapuon sa sadit, minadakula, siring man kaya ng mga negatibong bagay aron kang korupsyon. Ngunyan, ano man naman nunod niya to kay Maria, manungod sa korupsyon. Na kung sain si Maria, dahil niya pinaurog ang sa iyang sadiri. Kundi, pinaurog niya si Kristo, pinaurog niya ng ibang tao. Mayo ning korupsyon na sinasabi. Sabi nga ni Papa Francesco, ang sabi niya, trees doesn't eat their own fruit. Rivers doesn't drink their own waters. As in, siring man kita dapat ng mga tao. Bako para sa sadiri, kundi para sa iba. As in, yan ang saro na bagay na manunod niya to kay Maria.
sa iyang pagkaina, pinagsasaro kita. Kung may hiling niya to sa live, sa satuyang live coverage, na kadakul-dakul yung tao, man iba-iba ang edad, man iba-ibang pinaghalian, man iba-ibang eksperyensya ang inaagihan. Sabi ni Father, man iba-iba ang mga bitbit. Alagad kung mahiling niya to, sararo kita, huli sa pagkamuot kan sarong ina. Garo man po baga pa nagpa-family reunion. Kung mayong ina, garo, kulang ang family reunion. Mayong nagsasaro. Dawa sa loob kan pamilya. Pag may problema baga kita, isa inutay na ako ka. Ang itata. Si Mama. Mama, si Arog kani. Mama, si Arog kayan. Mahain si Arog kani. Mahain si Arog kayan. Anong panira? Anong pero common na linya. Diyan ta may hiling na ang importansya kan sarong ina. Si Maria, bilang ina man niya to, na kung saan idinudulo kita kay Kristo. Sabi ni Father kan subagoning, itong si Maria, ad Yesum per Maria, to Jesus through Mary. Na kung saan, tigpapagirumduman kita kan sarong bagay na igo sa ina, iyon ang pagiging ina, kasi hindi nadara kita kay Kristo. Kasi talagang diin niya iniisip ang sarili niya lamang, kundi sa iyang mga aki. As in sila sabi tangali na maski isa ay pwedeng apulo si Inang Maria na ina nila. Taang sa iyang pagpadangat yaon ko. Kaya aman para sa diin lang kaya siya nagaan sa tuyang mga ina, kundi pati sa tuyang mga leaders na dapat diin iniisip ang sarili. Hindi pansadiri lamang nakagustuhan, kundi iniisip dapat inda si ikamamaray kan sa indang mga namumutan. Ngunyan, bulan ni Setyembre. Nag-uuran-uran na. Actually, puon pa lang kan July, nag-uuran-uran na sa syudad din Naga. Kasi napag-ulayan ta nakasubago si naging epekto kan bagyong Christine sa tuya. As in, ngunyan, mahiling taman si Mary, si Maria, ang sa tuyang inang kanya Francia. Talagang grabe man siya magprotekta sa iyang aking si Jesus. Kung mababasa pa sa Biblia, kung madadalan taman kapag mga Holy Week, may hiling ta kung paano protektahan ni Maria ang sa iyang mga aki. As in, hindi man sa syudad ng Naga, si Inang Peña Francia ang sa tuyang protector kapag mga araw ka may mga kalamidad, yaon siya permi siyang nagdadang sa tuyang panganchito. Sa pagsabing lindungan, minsan ang inot na hinahagad niya to. Diba sa mga laog or content kan mga prayer, lindungan mo man kami kan sa imong mantunin pagkamuot. Na kung saan, pag sinabing lindungan, ganito na, papatungan, arog bagakan sa tong tradisyon, ligdi sa Naga, yon pagmanto. Sa pagi ka ito ang physical na nahihiling niya tong paglindong kan manto ni ina, paglindong sa to. Alagad, an inot na makakamati kayo na ng puso, huli sa pagkamuot kan sarong ina. Sa panahon ngun nga na, arog ka ni, na mauran-uran, pero si ina ang nagtatao sa to din paglaong. Tanganing hulita sa pagkamuot ka ini ni ina, malindungan kita. Ang paglindong, garo sarong pagpugos kan sarong ina. Mayong ibang magayon na pagmati, iyong puguson kan sarong ina. Ano, Kevin, naging emotional kita ngunyan na pinag-uulayan ta ang ina. Paano kita naging emotional? Hulita, kung mayon sa tuyang ina, mayo man kita sa kinaman. Dahil kita makakanood kan mga bagay na kung anong igo kita ngunyan, kung dahil sa satong mga ina. Kaya, sa tuyang puso, urog na sa sako, nakulang bagay para sa kuan sarong ina. Hulita sa ina na ini, biological, spiritual, asin sa kadakul-dakul pang ina, na nagpapamatikan sa indang pagkamot sa kuya, duman ko man namamati ang pagkamot ni Maria bilang sarong ina. Iba talaga ang pagpadangat kang sarong ina, asin ni Inang Peña Francia. Si comfort baga na naitataos sa ibo. Halimbawa, kung mag-uli ka hali sa eskwelahan, inot mo nga hanapon si mama mo. Nasaan si mama, maski ikaw man kaipuhan, si mama mo ang inot mong hahanapon. Araw kayan ang pagpadangat kang sarong ina, na maski mayo, namamatian mo. Asin yan man ang itinataos sa tuya ni Inang Peña Francia, na maski sa mga panahon na iba kitang mga kalamidad, yaon siya.
naging magayon si naging resulta kan Bagyong Christine alagad naging resilient man ang satuyang mga Bicolano. Talagang namulat kita, nagkaigo kita ng pangbabago. As in, di nagtapos duman eh. Talagang maski araw ka ito sinangyari, nagpatuloy si buhay kan ng bangsaro. As in, si pasasalamat kay Inang Peña Francia. Kulita, rinutektahan kita. Talagang di kita winalat sa ere. Kunyan na pag-ulayan naman si naging buhay ni Maria kang mga kaaldawan na pinagtios si Yesu Cristo. As in, maski sa kagadalan ni Jesus, yaon manangad siya. Si pagpadangat niya kay Yesu Cristo. As in, hinyan namamatian ka panangad. Kan pag girumdum ko, sa momento hanggang sa pamitisan kan krus kay bahan niya si Maria, na kung sa momento man na ito, itinao si Maria sa bilang sa tuyang ina. At sinabi ni Kristo, babae, uyan sa imong aki, aki, uyan sa imong ina. Sa momentong ito, naginyatong ina si Maria. Kaya, sa panahon man ng pagsakit, urog na sa satuyang pagsakit, day nung ka na mawawaraan sa rong ina. Sabay ni Father kan subago, day man niya sa nagkukonsinti, ang sarong ina, alagad, arog kayo mamuot ang sarong ina. Yaon ang ina sa kaugmahan, asin urog na sa gabo sa kasakit. Ngayon, kung mahiling taman, Kevin, ang imahe ni El Divino Rostro, yaon na po dyan sa may Plaza 15 Martires. As in, ang imahe man po ni Inang Peña Francia, harami naman po dyan. As in, kung mahiling ta po, padagos si pagtaas kang sa tuyang mga deboto dyan sa andas ni Inang Peña Francia, as in, ni El Divino Rostro. As in, sinabi nga rin ni Father, may ginibo sila dyan para at least di makasakat si sa tuyang mga debotong nagpapasiling dyan, na dailang si burak, dailang si pisikal. As in, kung mahiling umayo na si mga burak, nakasubago sinasabi ni Father na kinukuakan sa tuyang mga deboto, na dailang siya pisikal, pero si makukuata iding adal, si sa tuyang makukuang pagkamuot pagkatapos kang translation possession, iyo si pinaka-importante. As in, si mga pangaljion ta, di man tulos maitataos sa tuya, alagad nagdadangog. Nagirumduman ko itong sarong quote sa Little Prince nang sabi, what is essential is invisible in the eye. Na kung saan, ang pinaka-essential pala, ang pinaka-importanting bagay, bakong material, bakong naihiling, kundi iyo ang namamatikan puso. Siri nga ni sa pagkamot ni ina, iyan dahi taman nahihiling, alagad, namamatikan lambang puso kan sarong devoto. Day man nahihiling na physical, alagad iyan namamati, nahihiling kad matanin pagtubod, asin matanin pagkamot. Magayon to. Talagang maski day mo nahihiling, basta yaon si pagtubod mo, si pagmamahal mo, talagang yaon man ng ganyan. Asin kung mahihiling ta po niya to, si El Divino Rostro, yaon na po dyan sa may Plaza 15 Martires. Asin naghahabol naman po ang andas ni Inang Peña Francia. Asin inaasahan naman po na ang sa tuyang Translation Possession 2025, talagang magiging magayon po, mayong maaksidente, mayong maiirido po sa kadakulan na taong yaon iging niya na aldaw na ini. As in, kung mahihiling naman po niya to, maski duman sa pinakadulo, dakulo na ang naghahalat ng mga deboto dyan kay El Divino Rostro, as in kay Inang Peña Francia. As in, aratsyan man po, pag nagpasirig na po dyan sa may katedral, pupunan pa na po ang misa. As in, magayon naman po ang sa tuyan naging topic mo niya na aldaw. Paulit-ulit ang sinasabi as ni Father na ang mga araw kay Iniyo, si mga nagdadalan, si social media, dakulaon, si parte ka ini para ilahad sa gabos na nagdadalan sa satuya sa Facebook page, sa YouTube channel, na ang pagirumdom, asin ang pananampalataya, pwede na sa social media, mabiliso na lang siyang ma-access, alagad ang kaipuhan ta po, iyo ang commitment. Dahil lang siya, mapindot ka, iyo na yan, mabasa ka, iyo na yan, kaipuhan mong isa puso pananggan ang sa indong pagtubod. Bako lang niya to isa puso, kundi isa gibo. Kasi sabi nga ni San Antonio ni Padua, action speaks louder than words. Nalugod ang sa itong pagtubod, as in pagdevosyon kay Maria, dahil lang magtapos sa tuya mga tataramon, kundi ipadagos niya to sa tuya mga gibo.
sa mga gibong kamarayan, asin gibong ikakarahay, kan sa tong sadiri, asin kan sa tong kapwa. Ngunyan po, ang imahe ni ina, harani na po sa USI. Kasi yan po, nakulo na kitang nahihiling. May mga nagtataraas na, ubos na. Si Burak na yaon kay El Divino Rostro, kasi dyan kay Inang Peña Francia. Kasi kung mahihiling taman po niya to, may mga nakaguruba na sa tuyang mga nag-voyador. As in, mag-ingat lang po kita. As in, si mga nakainom, dahil man po niya to, makiiwal. Yan man taon-taon ang mga nangyayari sa tuya. Dan dahil dyan sa mga suruksukan talagang nagpapadago si Iriwal, na imbis kita na taoning pangajion, nag-iiriwal man agad kita. So kaipuhan iniyo po nga sa tuyang pagdebosyon, maging lakdang man iniyo para isa puso, isa gibo, sa tuyang mga pangajion, da ilang mo niya na aldaw kundi sa mga masunod na bulan asin taon. Grabe ano kad mga devoto mo niyan. Talagang kadakol-dakol As in, kita pinapagirumduman mga devotos kung saan lugod ang sa tong pagdebosyon bakong iagi sa pag-inom, sa pag-iriwal, kundi ang prosesyon na ini kayat ang mamantiner na solemne. So, sa pagikan sa tuya mga personal na pagtubod. As in, kita pinagigirumduman na maglikay sa anong manakatibaan na pwedeng mangyari. As in, dyan sa mamaagihan, ikot dyan yung mga tents na kung saan may mga nurses, may mga mataunin medical aids sa mga devotos. Kaya talagang pasalamat naman po sa tuyang mga student volunteers. Dakulong mga estudyante ang nagvo-volunteer sa tuya. Pag mga araw ka iniyong panahon, iyon na siya paagi ninda para magpahiling ka sa indang debosyon. Sabi tangani, kanya-kanya sindang pagpahiling. May iba na nagtataon yung pagkakan, ang iba nagtatauman ka sa indang serbisyo mo niya na aldaw na iniyo, asin sa mga masunod na aldaw. Iyon na inisip paagi ta para mapahiling na ang sa tuyang pagtubod na ilang sinasapuso, kundi isinasagawa naman, sinasagibo ta oro aldaw. Iyo po ang sa tuyang perming pagirumdum sa tuyang mga bisita, mga deboto ni Inang Peña Francia na ang pag-alala po sa mga araw ka iniyong panahon, dailang ngunya na aldaw, dailang sa duration kan Peña Francia Festival 2025, kundi oro aldaw. As in, maski mayo ka man, iniinda na maski anong sakit, naaalala man ko ta sa Inang Peña Francia asin si Jesu Cristo. Hulita, sa gabos po na sa tuyang mga blessings, sa gabos na sa tuyang nakukuha sa oro aldaw, talagang dakula man sinaging papel nila dyan. Ano maging danay kitang committed o committer sa tuyang pagtubod. As in, isa rol daw niya itong pagkabuhay, may mga bagay na kung saan napapasiparan niya to na pwede pang magpatalubok sa tuyang pagtubod. Sa maghapon na ini, ano man daw ang pwede tang manudan na pwedeng magpatalubok sa itong pagtubod? Ano ang pwede tang manudan kay Maria bilang sa tuyang ina sa aldaw niya itong pagkabuhay? Bako lang sa nangon niya na aldaw, kundi sa ro aldaw niya itong pagkabuhay, igong itinutok sa to na mahalagang bagay. Kay puhan talang ning dawa 5 minutos ning pagsilensyo, sabi ni Father. Dawa halipot na panahon ng pagsilensyo, igo dumaning bagay na pwede kitang manunan. Ning sa paghurup-hurup niya to, sa pag-discernment, pag-discern, may igwa kita manunudan sa nangyari sa maghapon na ini. Kasi sa magulong mundong iniyo, sa mga nababasa ta sa social media na mga problema, sa korupsyon, talagang si 5 minutes mong pagtahimik, iba si na itataos sa imo. Na ika lang magtaram, pagirumdum mo lang, isipon mo lang, talagang iba siya, paggaan ka sa imong namamati kapag si mga problema mo, itinataas mo. As in, ang pinakadakulang challenge nga na sinabi ni Father Joey, iyo, kung paano ta maitatao sa ibang tao, sa tuyang kaaraman manong TV, na paano ta mapapadanay sa mga masunod na herenasyon ang araw ka ini yung ginigibo ta. As in, dyan ang TV48 na gayaon po sa Indo,
para magtao po ni nga adal, magtao po sa Indonesia special live coverage. As in sana, ang live coverage na po iniyo, makatabang po sa Indo Gabos para maaraman kung ano po ba talaga ang ibig sabihin ng debosyon. Nadai lang siya basta-basta na kapag sinabi mong deboto ako, iyo ka na. Nagdadalan ka lang kang translation procession, iyo na. Na nagbabasa ka lang ng Biblia pero di mo isinasa puso, iyo na yan. Dakulong mabilison siyang sabihin, mabilison siyang gibuhon, pero ang hapot daw, na isa sa puso ta, asin yaon talaga sa satuya kanda masarap. Iman yan sa na challenge sa satuya. Nalugod, ang satuyang pagtubod, satuyang pagdebosyon, mahiling, asin may pamati sa iba. Kulita, sabi ni Father, kitaan mapadagos ka ini. Kita mga jóvenes, we are the people of now, not yesterday, not tomorrow, but now. Yaon sa satuya, kadakon na kita man iba-ibang paagi para mahiras ang pagtubod na ini. Kung sain, mas madali na i-spread out ang pagtubod na iniyo, ang pagdebosyon na ini, huli sa tabang man kan mga social media, kang internet, asin naman iba-iba pang platforms, na kung sain, makakaguno kita ng inspirasyon sa bagong santo na si San Carlos Acutis, na kung sain, siya ang pinakainot na santog naka-jeans, naka-sneakers, asin garo teenager, typical na teenager. Day tao hunaon ng simpleng bagay pala, makakadara sa to sa kabanalan. Actually, kung hihilungan mo sa mga social media posts na iyan, kapag nahiling mo na, ay bagong santo, ano man ang naginibo ka iyan, na sa aki ka pa lang, naging santo ka na, ano daw naging ambag mo para sa buong santo ka. Pero sabi nga ni Father, di ilang kaya siya basta-basta na dahil kaipuhan mong maging ang social media. Sinasabi na kasubaan ko pa, ang social media, dakulang tabang sa satuya para mag-spread ng words. As in, ipaaram sa gabos na ang satuyang pagtubod kay Jesu Cristo, pag-share ng, di ilang kan sa diri mo, ito yung sinasabi ni Father, di ilang sa diri mo ang i-share mo sa social media, kundi si mga, alam mo to, mga tataramon ng Diyos para mapadanay sa gabos pong nagdadalan, nagdadangog sa langbangsa. Yung magayro na maray ay panahon mo niyan. Dahil sa mga tabang kang teknolohiya, gamiton taman lugod ang mga bagay na iniyo sa kamarayan, sa pagbalangibog kan maray na bareta, sa pagpamati kan pagkamot kan Diyos sa iba, na kung sain, magid man lugod kita mga instrumento kan mahal na Diyos, tanganig may pamati sa iba, ang pagkamot kan Diyos asin ni Santa Maria, bilang ina, na kung sain nagmamakulog sa sayang mga aki, na kung sain kita mismong nakakamati ka iyan, ipamati man yato sa iba. Na kung sabi nga ni Baga, kung aram on pagmati kung paano mamuot ka man. Na kung aram mo kung paano ini kagayon, ipamati mo man sa iba, kagayon na na ini. As in yan nga ni, dakulaon ng ambag kang social media. As in sinasabi ni Father na AI, na dakulod na yung niya na naglalako. Pero iniyo nga, sinabi niya na ang translation procession, ang fluvial procession, na yun siya magigibong AI. Iba kaya sa pagmati na ika ang yaon dyan. Kasi ako, may share ko lang, ako, nag-iba na ako sa translation procession. Dahil ko pa aram kung ano ang ginigibukan mga tao. Maiba lang sa pag, kung andas ni Inang Peña Francia, pero di ko pa siya na isa puso pa ito. Kasi ngunyan kung babalikan ko, magayon pala sa pagmati na mag-iba dyan. Dahil yaong ka, kundi dahil si pakiramdam na may dinadara ka, si problema mo, isinasakat mo, as in talagang naghahagad ka ng tabang. Alagad, kinigibuhan mo man ng paagi. Sabi nga ni Father, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang kawa. Kasi ngunyan po, araat siyan, nasa may, nakaikot na po sa may Plaza 15 Martires ang imahe ni El Divino Rostro. As in, ang imahe man po ni Inang Peña Francia, haramin naman po dyan sa may Plaza 15 Martires. As in, mapadagos pa man po ang satuyang special coverage kan Jeran TV 48 naga ngunya na Translation Procession 2025.
Patrona del
Patrona del
Patrona del
Patrona del
Asin nagbabalik man po kita isa sa tuyang Traslasyon Procession 2025, Janan TV 48 Naga special coverage. Magayunan po sa tuyang naging pag-urulay kaibadan si Reverend Father Joey Gonzaga Casabago. Kevin? Mga tugang, Diyos mabalos po sa indong pakikisumaro sa samuya ngunya na aldaw. Asin, pasalamatan man yato, dakula pong pasalamat sa mga minasunod, Tigers Cafe, Gary's Cuisine, Mary's Coffee, Puff Love Naga, Project Cheese Kamaligan, Noise Cafe, Bite Swag, Sigimerita Pizza, Tita Loida's Kitchenette, Gracias Catering Services, Team Lamon San Felipe, Skytech Advertising, Bisacol Outdoor Shop, Oragon Basketball League, OVL Men's Volleyball League, Tallcast Construction and Supply, Motomo TV. Balunon po niyato ang mga importanteng leksyon na naidulot kan sa tuyang hararom na pag-urulay ngunya na aldaw. Ako po si Kevin Shininio, Viva El Divino Rostro, asin Viva la Virgen. Asin pasalamatan man po niyato sa tuyang mga sponsors pa. Converge ICT Solutions Incorporated, From Fiber to Future, Naga College Foundation Incorporated, Changing the Game at 78, Camsur Eye Center, located at Nabua, Camarines Sur and Plaza America, Naga City, Uma Hotel and Residences, Come Home to Uma, DCTV Fiber, Gold Glofa Builders, asinsiring man po sa Aguila Glass, sa bawat dekada Aguila Auto Glass ang bida sa kalsada, Naga Optical with branches at Elias Angeles Street, SM City Naga, Pili and UN Avenue, Manila, Dream Al Production by Joy Mark Baduya, Congressman Nelson Legacion, 3rd District of Camarines Sur, Vice Mayor JJ Abate Canaaman, Camarines Sur, University of Santo Tomas Legazpi, the Premier Dominican University of Bicol, Katie Sportswear and Apparel, Ako Bicol Party List, NCF Institute for Micro-Credentials, as in JAG Sportswear. Of course, pasalamatan man yato, Kevin, ang sa tuyang mga paradalan sa telebisyon, Facebook, as in YouTube. Ang sa tuyang mga student volunteers, ang Geran Team, ang sa tuyang mga Biscast volunteers. Sa tuyang Geran Team, yaon po si Mr. Mario Villanueva, Jermaine Jacob, Irene Tosok, Cristina Valenzuela, Mike Angeles, Kim Monteroso, Brian Tosok, Alexander Benito, Morniala Birido, Rusty Lee Quasito, Frances Ivy Quasito, or Balantes, Trisha Valentino, Kyla Casuya, Erica Dilima. IT support from TRC, kay Sir Jeff Peconcilio, Pros Capagas, Randy Hoshan, Alan Lubrigo. Sa satuya pong mga sponsors, UG Gabriel Nueva, Dylan Talagtag, Kate Catherine De La Torre, Kenneth Del Mundo, Jobert Azur, Feby Grabata, Crystal Shane Briones, Celine Bodili, Ariel Olea, Chris Asagra, Jonadel Ruby, Kat Cruzat, Jay Brazar, Jake Banalingbing, Famke Matosinio, Ariana Bacaro, Tris Mayores, asin kay Sofia Recto, asin sa satuyaman pong mga Biscast volunteers, Almet Toserero, RJ Neri, May Silot, Eric Celetaria, Abigail Pado, Mark Anthony Abina, Jason Merillas, Jana Insha, Joash Manzanero, EJ Gamil, asin kay Dorlene May Sarol. Asin kung mahiling man po niya to ang imahe ni Inang Peña Francia, yao na po dyan sa may partekan na Elias Angeles Street po, haramin na po sa may Cathedral. Mag-iribanan po kita liwat sa aga sa live coverage kan Janan TV 48 Naga hali dyan sa Plaza 15 Matres. Mapuna po ang banal na misa ara at siyan. Igdilang po yan madadalan sa Janan TV 48 Naga special coverage. Ako po si Cristina Alcanzo Reyes. Viva la Virgen, Viva El Divino Rostro.
Patrona del
Patrona del Victor
excelsis Deo. All-Holy Father, in your divine wisdom and love, you chose the Blessed Virgin Mary, Our Lady of Peña Francia, should play her part in the mysteries of our salvation. Grant that by heeding the words of Christ's mother, we may do what he commands in the gospel he has given, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Please be seated for the liturgy of the word. You may now put off your candles. A reading from the book of the prophet Isaiah. Thus says the Lord, their descendants shall be renowned among nations, and their offspring among the peoples. All who see them shall acknowledge them as a race the Lord has blessed. I rejoice heartily in the Lord. In my God is the joy of my soul. For he has clothed me with the robe of salvation and wrapped me in a mantle of justice. Like a bridegroom adorned with a diadem, like a bride bedecked with her jewels. As the earth brings forth its plants, and a garden makes its growth spring up,
So will the Lord God make justice and praise spring up before all the nations. Word of the Lord. Thanks be to God. My soul rejoices in God my Savior. My spirit finds its joy in God the living God. My soul rejoices in God my Savior. My spirit finds its joy in God the living God. My soul proclaims your mighty deeds. My spirit sings the greatness of your name. My soul rejoices in God my Savior. My spirit finds its joy in God the living God. Your mercy flows throughout the land, and every generation knows your love. My soul rejoices in God my Savior. My spirit finds its joy in God the living God. You cast the mighty from their thrones and raise the poor and lowly to new life.
A reading from the book of Revelation. God's temple in heaven was opened, and the ark of his covenant could be seen in the temple. A great sign appeared in the sky, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a crown of 12 stars. She was with child and wailed aloud in pain as she labored to give birth. Then another sign appeared in the sky. It was a huge red dragon with 7 heads and 10 horns, and on its heads were 7 diadems. Its tail swept away a third of the stars in the sky and hurled them down to the earth. Then the dragon stood before the woman about to give birth, to devour her child when she gave birth. She gave birth to a son, a male child, destined to rule all the nations with an iron rod. Her child was caught up to God and his throne. The woman herself fled into the desert, where she had a place prepared by God. Then I heard a loud voice in heaven say, "Now have salvation and power come, and the kingdom of our God, and the authority of his anointed one." The word of the Lord. Thanks be to God. Please all rise to honor the Holy Gospel. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you,
On the third day, a wedding took place at Cana in Galilee. Jesus' mother was there, and Jesus and his disciples had also been invited to the wedding. When the wine was gone, Jesus' mother said to him, "They have no wine. Woman, why do you involve me?" Jesus replied, "My hour has not yet come." His mother said to the servants, "Do whatever he tells you." Nearby stood 6 stone water jars, the kind used by the Jews for ceremonial washing, each holding from 20 to 30 gallons. Jesus said to the servants, "Fill the jars with water." So they filled them to the brim. Then he told them, "Now draw some out and take it to the master of the banquet." They did so, and the master of the banquet tasted the water that had been turned into wine. He did not realize where it come from, though the servants who had drawn the water knew. Then he called the bridegroom aside and said, "Everyone brings out the choice wine first, and then the cheaper wine after the guests have had too much to drink. But you have saved the best till now." What Jesus did here in Cana of Galilee was the first of the signs through which he revealed his glory, and his disciples believe in him. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please remain standing for the blessing with the book of the Gospel. Kindly make the sign of the cross. Please be seated. Let us now listen to the homily of His Grace, the Most Reverend Rex Andrew Clement Alarcon, Doctor of Divinity, the Archbishop of Cáceres. Kanina ho, habang paparating si Ina, medyo na-pressure ako kasi yung isang commentator na pare, ang sinabi niya, inaabangan namin yung joke ni Bishop. Hindi naman talaga po ako mahilig mag-joke. Wala akong joke. Pero na-pressure ako. Buti lang naalala ko yung tinuro sa akin ni Archbishop Rolly Tirona. 3 joke. Sabi niya, 3 joke. Sabi ko, ano po yun na Archbishop? Joke, joke, joke. Meron tayong mga hugot sana, 'di ba? Sana may gamot para sa nasirang puso, 'di ba? Wow. Sana 2 ang puso ko. Sana naging damit na lang ako para kahit minsan i-try mo kung bagay ako sa iyo. Wow. Sana ulan ka at lupa ako. Bakit?
para kahit gaano kalakas ang patak mo, sa akin pa rin ang bagsak mo. Sana stars na lang tayo para there is something between us. Diba kapag ka may blessing, anong sinasabi natin? Sana all. Can we repeat that? Sana all. Okay. Salamat sa Diyos sa pag-abot ni Ina asin kan mahal na Divino Rostro. Salamat sa marahay na prosesyon asin panahon, asin salamat sa indong presensya, sa indong pag-iba asin pakisumaro. In 2023, we participated in the World Youth Day in Portugal. At that time, Pope Francis was addressing the crowds, and there he said, todos, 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 Spanish for everyone, everyone, everyone. Sa Italiano, tutti, tutti, tutti. Sa Frances, tous, tous, tous. Sa Bicol, gabos, gabos, gabos. And he said, that is the church, he said, the mother of all. Para todos, there is room for all. I greet my brother bishops, Most Reverend Rolando Triaterona, our Emeritus Archbishop, Most Reverend Joel Bailon, the Bishop of Legazpi, Most Reverend Jose Alan Dialogo, the Bishop of Sorsogon, the clergy, the consecrated persons, the honorable local government officials, all pilgrims, devotees, and you, dear brothers and sisters. In the name of the Archdiocese of Cáceres and with our Mayor of the Joint Operations Committee, I welcome you all to the pilgrim city of Naga for Peña Francia festivities. The festivities, the celebration, have in fact started a week ago with the Novena to the Divino Rostro. On this very special occasion of the Traslación, I invite you to ponder on 3 points based on this year's theme, Our Lady of Peña Francia, Mother to All, Mother to All. The first, Mother to All, para todos, todos, very important. All is an expression some of you or many of you might be hearing the word synodality. May 3 pillars yung synodality. Communion. Communion. Lahat kabilang at nararamdaman natin o nila nakasama sila. We belong. Pangalawa, participation. Lahat may papel, may role. There is co-responsibility. At yung third, mission. Lahat may maiaambag, lahat may magagawa. Pero ito, ano yung disappointments natin? Kahit sa loob ng simbahan, parokya, di ba? Anong sinasabi natin? Sabi nila communion, kaya lang kami, feeling namin, hindi kami welcome. Bakit sila lang ang bida? Bakit sila lang ang kasama? Kala ko ba communion? Bakit sila lang ang pinakikinggan? Sila lang ang merong lugar? Bakit pakiramdam namin last kami sa priority or hindi kami priority? Para lang ba yan sa mga magagara ang bihis? Para lang ba yan sa mga may bibigay at may pinag-aralan? Akala namin communion and participation. Tapos, sila lang pala ang nanginginabang. Akala natin, communion and participation. Kahit yung dapat sa amin, sila lang pala ang bumubulsa. Bakit wala na sila? Bakit hindi natin sila mahagilap? Bakit hindi natin sila kasama sa ating pangit na kalagayan? Akala namin, dapat kasama ang lahat.
lahat, para todos. Bakit palagi kaming parang nakakalimutan? Bakit parang kaming iba ang pananaw, kaming mga mahina, kaming ang tingin ng iba mga makasalanan? Bakit para kaming walang puwang? Today, we affirm and that Mary is mother to all. And also the church wishes to be a mother to all. As I was saying, dahil sa prosesyon, sabay-sabay tayong naglakad, anuman ang katayuan natin sa buhay. Mary is mother to all. Everybody is welcome to come close to Our Lady and to Jesus. Pipila nga lang tayo, di ba? Communion. Participation. Ako ba'y tatanggapin pa? Ako ba ay welcome pa? Ako ba ay may papel man dyan sa parokya o sa community? Mission. Kikilalanin ba at tatanggapin ba ang kakayahan ko? Mayroon bang structure upang kami din ay makapag-ambag para sa community o sa organization? Mga kapatid, ang mga katanungang ito para tayong nag-e-examination of conscience. Kung napakinggan nyo kanina ang homily ni Bishop Rojas, yun ang challenge niya sa atin. As we are sad about the corruption around us, let us also do our own examination of conscience. Baka tayo din ang nagpe-perpetuate ng kultura ng corruption at hindi natin namamalayan. At ito ang ibig sabihin ng simbahang sinodal. Ano yung mga pagbabago na nais natin? Di ba ito yung mga tanong natin? So what do we mean if we want to be a synodal church para todos, for all, para sa gabos? We wish and we pray that we will be a welcoming and listening church, inclusive and collaborative, open, transparent, and accountable. Hindi judgmental at discriminatory. We promote co-responsibility at tayo din ay nagsusumikap to be open, transparent, and accountable. Kasama na doon yung pagtanggap na meron din tayong mga pagkukulang. To be transparent that we do not have the answers to many questions. Kaya po, itong panawagan sa synodality ay hindi ito cute word. Ito ay matinding hamon. Sa katunayan, ito ay panawagan hindi lamang sa personal conversion. It is an ecclesial conversion. Matindi po ito. Pag sinabing ecclesial conversion, hindi lang isa ang magbabago. Hindi lang si father o si sister o si bishop ang magkaroon ng conversion. Pati ang simbahan kailangan ng pagbabago. Pati ang diocese, pati ang parish, pati ang religious organization, pati ang mga movements. Yun ang panawagan. We have to change the way we do things. At yun ang panawag. Kasama na din po dito, conversion ng, magkakasama kayo dito, magkakabarkada, conversion ng barkadahan. Baka kahit yung pagbuyadores natin ay mukhang hindi naman talaga debosyon. Pampasikat lang pala ito. Diba? We need conversion. Baka pati yung pag-aalaga natin kay ina, sinusolo natin si ina. Hindi masyadong debosyon yan. We need conversion. Pati ang mga civic groups, kailangan ng conversion. Fraternities, sororities, kailangan din ng conversion. Agencies, offices, departments in governments, institutions, schools, religious congregations,
kailangan ng conversion. Hindi tayo makakaalpas sa kultura ng corruption if we do not engage in both personal and institutional conversion. Lahat tayo sisigaw, magagalit. But unless we change the way we do things, palaging patuloy lang naman. Sumisigaw tayo ngayon, bukas pareho din naman. Our Lady, Mother to all, is a call for conversion not only for one, but for all. For all. Lahat. Hindi lang gobyerno, hindi lang isang tao, tayong lahat. We are called to conversion. Pangalawa, Mother to all. Ito, we are here because we are devotees. We love Our Lady. We love God. And devotion is a manifestation of love. But what kind of love is asked of us, especially from today's gospel? Alam naman natin na madaling mahalin yung pamilya natin, kaibigan natin, barkada natin, katrabaho natin. Madaling ibigin sila, di ba? Mahalin. Kung minsan, lumalabis pa nga. At yung labis, dun, nahuhulog tayo. Instead of loving, we corrupt ourselves. But besides loving those that are near to us, we are called to expand pa, palawakin pa ang pag-ibig natin. To love and serve not only our family, our friends in our community. Kasi maaring maging selfish pa rin yun. Pamilya ko lang, grupo lang namin, bayan lang namin, tribal, di ba? Tribal. Walang sense of greater, bigger community. But the Lord Jesus tells us to love and serve those who cannot repay us. Those who may not be able, or maybe those who do not know us. In today's gospel, Mary was concerned at the wedding reception. Sabi niya, anak, wala na silang alak. Yung natural response is, ay, nay, ba't tayo makikialam dyan? Di natin problema yan, di ba? But Mary was concerned. And so, she instructed the waiters, do whatever he tells you. My dear brothers and sisters, to love like Mary is to do good, not because we will profit from it. To do good not because it is an opportunity to take advantage of others or for personal gain, but to do good because it is truly good. To do good because it is the right thing to do. To do good because it is the precept of love. To love all, para todo. Stories, di ba? May hihiram pa ng libro, isauli mo na. May gagamit pa ng parking space na yan. Oy, may susunod pang generations. Huwag nyo namang ubusin yung mga kahoy, yung environmental benefits. Oh,
may nais pang humawak sa andas. Give chance to others naman. Huwag nang kayo lang lagi. Meron pang ibang nangangailangan. Uy, para yan dun sa lugar na nanganganib ang mga tao sa baha, hindi dun sa walang baha, di ba? That sense of community, my dear brothers and sisters, it's like the love of a mother. Inaalala ang lahat ng anak. At habang minamahal niya ang kanyang mga anak, sinisikap niya na huwag siyang ma-accuse ng favoritism, di ba? Pero, may pagkiling siya doon sa, kung ang isang anak ay lumpo, certainly, more time for the one who is in need. Hindi yon favoritism. And so, dear brothers and sisters, as we come here as devotees, sana yung devotion natin ay hindi lamang personal. Sana ipinagdarasal din natin ang ikabubuti ng nakararami. Sana yung prayer natin ay hindi lang magkaroon ako ng bagong cellphone. Sana ang pangarap natin ay hindi lang para sa iyong magkakaibigan. Sana yung dreams, pangarap natin ay makasama din yung iba. Others whom we may not know, but others who need our help. Ilang kaya sa atin ngayon ang nagdarasal din para sa ating bayan? Ilan kaya sa atin ang nagdarasal din para sa ating ahensya, para sa ating parokya? Ilan kaya sa atin ang truly nagdarasal para sa ikabubuti ng bansa? You know, we all shout love for country, but do we truly pray for our country? We are all angry at all these things, but do we truly engage? My dear brothers and sisters, devotion is not simply to shout or to post, but deep in our hearts to really pray and to work, and in our own situations to do what we can so that we may fight corruption, so that we ourselves may not fall into it. But as we say so, we say, mea culpa, kasalanan ko din, kasama din ako dyan. To love like Mary is to be concerned. It is a love that cares. Di ba? Kapag ikaw umiibig talaga, hindi ka mapakali, nasisibot ka, nagsisibot ka, nag-aalala, at okay lang na maabala ka rin. Pero ngayon, parang ayaw na nating maabala. We don't want to inconvenience others. But if we truly love, nag-aalala ka, naaabala ka, at nagpapaabala ka rin. We must. There is no other way. Pero ayaw natin makaabala. Kaya, yan, we don't realize it. Ayaw pala nating magmahal. Kaya nga, di ba, when one goes out of his way, anong sinasabi natin? Nag-abala pa kayo. Kasi nga, nagmamalasakit kami. Nagmamakulog kami. Nagmamangno. What is very beautiful in the pilgrims and you, devotees who have come, marami sa inyo, lalong-lalo yung galing pang Maynila o ibang bansa, ibang lugar, kanina lang dumating at nagsumama sa traslasyon at nagsimba at mamaya babalik agad. Ang laking abala, no? Pero dahil may devotion ka, that is a person who loves. A person who truly loves, nag-aalala at naaabala. It is tricky when we say, I do not want to give you inconvenience. It depends. But truly, when we truly love, we go out of our way. Ganyan talaga ang magmahal. But of course, we want things to be easy, predictable, no sweat. That is why we keep on improving our tools. And we are now in the age of artificial intelligence. We want to predict things. Nais nating smooth ang lahat. Pero alam naman natin,
habang tayo nandirito pa, things will not always be smooth. Merong isang kulang yung dala. Merong isang ang tagal makaunawa. Merong isang walang pakialam. At dito na-challenge ang ating pag-ibig. At kahit yung pagtataguyod ng ating bansa, dito kailangan talaga ang debosyon. Hindi lamang debosyon sa mahal na ina, debosyon sa ating communities, sa ating family, debosyon para sa ating bansa. Hanggang saan ba ang debosyon natin? Sa sarili lang ba? Paano tayo aahon kung wala tayong debosyon para sa bayan, para sa parokya at simbahan, para sa ating bansa? My dear brothers and sisters, Mary, mother to all, to be able to love others, we need to scale up, level up. Our love must go higher. Ang mga pangarap natin ay hindi lang pangarap na cellphone, hindi lang trabaho, hindi lang kotse. Our dreams must be bigger than all these things. And that is to truly love. And we see Jesus and Mary in Cana. They were concerned. Do whatever He tells you. And so, dear brothers and sisters, Mary, mother to all, invites us to grow and also conversion of our devotion. When we say conversion of our devotion, sana lumaki, lumawak din ang mga pangarap natin at ang mga ipinagdarasal natin. And that is true to all of us. And that is why Our Lady calls us to conversion, to love others, not only our tribe, not only our family, not only our corporation, but to love the bigger community. And the third, syempre, di ba, higher from the family to others whom you do not know, others who may not be able to repay you, and the higher one, ay ito na, yung paglilingkod, na kahit yung mga umuusig sa'yo, yung pinapahirapan ka, and this is what the Lord says, to love your enemies and to pray for those who persecute you. Mga kapatid, hindi ito ibig sabihin na magiging bulag tayo sa masama. To love your enemy, pabayaan ko. No, that's not the case. It is to pursue justice and charity. We are called to uphold what is true and just. What is true and just, to be truly engaged. This is compassionate and forgiving love. It does not rejoice in evil. It is not happy with abusive ways, but it is to love like the Father. When it rains, according to Jesus, the rain falls on everyone. Yung patak ng ulan ay hindi lamang sa mga mababait. Kahit hindi gaanong mabait, pumapatak, tinatamaan ng ulan. Sabi niya, ganyan ang pag-ibig ng Ama. Mga devotees, paano mo masasabi na lumalalim ang iyong debosyon kapag yung dasal mo ay hindi lamang para sa bansa, ipinagdarasal mo rin yung mga umuusig sa'yo. Yung kapatid mong isinusumpa ka, yung kaibigan mong wala nang pakialam sa'yo, yung mga leaders, we pray for them. And here we will understand the prayer of Jesus, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. It is to reconcile, to mend, and to make amends. To make amends, di ba? Pag nag-apologize naman, hindi lang sorry lang ng sorry, hindi naman nagbabago ang buhay, di ba? Hindi natin gusto yon. Patatawarin kita, pero bayaran mo din naman ito o ayusin mo ito. Hindi pwedeng sorry ng sorry lang. We must repair the damage. Something must be done to reconcile. And this is true devotion. Devotion is not simply saying sorry.
but it's to do what is needed so things may be repaired, may be brought back to the original situation if that is possible. And so, mother to all, yun, mahirap yun. Yung mahalin mo, yung mga taong kaaway mo, mahirap yun. But that is the higher. But why is that higher? Because there, we are called to give ourselves. At yun ang malalim na debosyon. Ang malalim na debosyon, hindi na lamang abuloy ang nilalabas mo, hindi na lang panyo ang nilalabas mo, kundi yung sarili mo talaga. Magsasakripisyo ka na. Of course, every kind of love calls for sacrifice. Pero doon, makita natin merong levels, lumalalim, lumalawak ang ating devotion. And again, Our Lady, Mother to all, calls us to conversion. And so we pray for ourselves. Please don't get me wrong, habang sinasabi ko ito, lahat ito ay mahirap para sa akin. I am called to conversion. Dear brothers and sisters, dear devotees and pilgrims, thank you for being here. Thank you for your oneness and solidarity. We all know, I'm not perfect, Bishop. Talaga naman, hindi naman talaga tayo perfect. Pero nagsusumikap tayo. And that is pilgrimage. The pilgrimage of hope is we continue to walk further. That is pilgrimage. We stand up whenever we fall. That is pilgrimage. We try to make amends when we make mistakes. That is pilgrimage. Humbly, and with the help of God's grace. It is our wish and prayer that every time you join the procession, every time nagboya ka, every time you make a pilgrimage, every time we participate in the novena, every time we offer our services, may our love grow further, wider, deeper. May we be kinder, more patient, more welcoming, more listening, more generous. Pope Francis urged the young to ask, mga kabataan, never stop asking questions and to bring them before God in prayer. Life goes on giving answers. We just have to wait for them. Alam ko, yung mga kabataan, marami kayong tanong, but bring your questions to God and wait patiently. Life goes on giving us answers. And so, he reminds us, and even Pope Leo reminds us, he loves us with the limits we have, with the defects we have, and with the desire we have to keep moving forward in life. That is pilgrimage. May we move forward in life. And we pray for our country that we may move forward in life. God loves us like that. Believe it, because God is the Father. It may not be easy, but we have a great help in the Mother of the Lord, Our Lady, Nuestra Señora de Peñafrancia. She is Mother to all of us. I wish and pray that we will all have a meaningful celebration of the Peñafrancia Fiesta. Welcome. Our Lady is here. She is Mother to all of us. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Please all stand.
Brothers and sisters in Christ, on the solemn translation of Our Lady of Peña Francia, let us turn to our Heavenly Father, who never abandons His people. To the intercession of Ina, Mother to all, let us confidently raise our petitions. Our response to the prayers of Ina, Lord, hear us. Through the prayers of Ina, Lord, hear us. That the Church may wisely use the gifts of modern technology to proclaim the gospel, promote truth, and foster unity among peoples in this digital age. We pray to the Lord. Through the prayers of Ina, Lord, hear us. Para sa mga pinuno ng pamahalaan, na ang mga nasa kapangyarihan ay huwag magpalaganap ng karahasan, alitan at igmaan, kundi magsumikap ang buong puso para sa dialogo, kapayapaan at dangal ng bawat tao. Ipanalangin natin sa Panginoon. Through the prayers of Ina, Lord, hear us. Para sa sadit na Kristiyanong komunidad ag pamilya. Tanganing ang mga Kristiyanong pamilya ag sadit na komunidad, pagtubod maging masarig sa pagpangadji, pagsirbi ag pagpayaba, anggan maging tunay na eskwilan sa pagkuyog ag pagkakausad. Ipangadjita ki Ama. Through the prayers of Ina, Lord, hear us. Tanganin at amanon taan sa tong halong na pigaistaran. Proteheran ang kapaributan, buda gamiton ang mga yaman kandaga sa responsableng paagi. Tanganin ang mga maabot na henerasyon, magkamit man kan bendisyon nin Diyos, mabibi kita sa kagurangnan. Through the prayers of Ina, Lord, hear us. Para sa mga deboto kag peregrino sa ninatuig San Jubileo San Paglaom, naan tanan na nagahatag honor kan Nuestra Señora de Peña Francia, mabag-o sa paglaom, mapakusog ang pagtuod, kag mainspirar maglakat sa buhay san kaluoy, kag makidamay. Ipangadji naton sa Ginoo. Through the prayers of Ina, Lord, hear us. Naan mga tugang naton na minatay, makamtan man lugod ang kasalinggayahan sa langit. Kundiin si Maria, ina naton, nag-uugma kaupod ang sa iyang batit na si Jesus. Ipangadjita sa kagurangnan. Through the prayers of Ina, Lord, hear us. Let us also offer our personal needs and intentions. Heavenly Father, you entrusted your Son to the care of Mary, Our Lady of Peña Francia. Through her intercession, grant that our prayers may draw us closer to you and make us instruments of your hope and peace. We ask this through Christ our Lord. Amen. Please be seated. The Liturgy of the Eucharist.
Please all stand. Pray, dear brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Lord, with loving hearts we bring to you these gifts. Change them into the body and blood of Jesus Christ, your Son, who at the request of his mother changed water into wine, and by this miraculous sign foreshadowed the hour of his death and resurrection, through Christ our Lord. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right to give you thanks, truly just to give you glory, Father most holy, on this celebration of the glorious Virgin Mary. For with loving care for the bridegroom and his bride, she turns to her Son for help and tells the servants to do what he commands. Water is changed into wine. The wedding guests rejoice as Christ foreshadows the wedding feast. That is his daily gift to his bride, the church. In this great sign, the presence of the Messiah is proclaimed. The outpouring of the Holy Spirit is foretold, and the hour of salvation is foreshadowed, when Christ will clothe himself with the royal robes of his passion, to shed his blood on the cross for his bride, the church. Through him the angels of heaven offer their prayers of adoration as they rejoice in your presence forever. May our voices be one with theirs in their triumphant hymn of praise. Rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy, and you never cease to gather a people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit, graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, that they may become the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, he himself took bread,
And giving you thanks, he said the blessing, broke the bread, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said the blessing, gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his wondrous resurrection and ascension to heaven, and as we look forward to his second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray, upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim, by whose death you willed to reconcile us to yourself. Grant that we who are nourished by the body and blood of your Son, and filled with his Holy Spirit, may become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain the inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, with blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles and glorious martyrs, and with all the saints on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May this sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth, with your servant Leo, our Pope, my brother Rex Andrew, the bishop of this church, and me, your unworthy servant, the order of bishops, all the clergy, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who are pleasing to you, at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom. There we hope to enjoy forever the fullness of your glory, through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him, with him, in him, O God, Almighty Father,
in the unity of the Holy Spirit. All glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command, informed by divine teaching, we dare to pray. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior Jesus Christ. Spirit.
Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. For those who will receive communion, please approach the communion posts with yellow umbrella nearest to you.
Please all rise. Let us pray. Filled, Lord God, with the sacrificial meal of the body and blood of Christ, we ask that in imitation of the Blessed Virgin Mary, we may follow Christ faithfully, provide for the needs of the Church, and together foreshadow the coming of your kingdom by our unity of mind and heart, through Christ our Lord. We shall now have the blessing of the objects of Marian devotion. If you have candles, rosaries, white handkerchiefs, and flowers, kindly raise them for the blessing. Candles should be lighted. Let us now dispose ourselves for this prayer of blessing that will be recited by the Archbishop. Blessed be your name, O Lord. You are the fount and source of every blessing, and you look with delight upon the devout practices of the faithful. Draw near, we pray, to these your servants, and as they use these symbols of their faith and devotion, grant that they may also strive to be transformed into the likeness of Christ your Son, who lives and reigns with you forever and ever. Amen. Now the Archbishop will bless us with holy water. Kindly raise your white handkerchiefs and other objects of devotion.